If you're watching us on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, or if you have a TiVo or Sky Q box, go to Settings and use the audio selection option. Any problems? Call our viewers hotline. Croeso I Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Mae yna barti ar Rodney Parade. Ond parti pwy? Pwy fydd yn codi'r cwpan yma? Y Fflint am y tro cyntaf 1954 neu Caernarfon am y tro cyntaf erioed? Sydyn hoefi mewn. Woolen, Lloyd ar ysbargyn. Chydig bach yn ei hawdd. A mae'r bel yn cyrraedd mewn gyda'r. Da gan Hughes I Lwybr Stevens. Ydy mi thalau gyntaf. Mae'n pasio draws. Mae'n dau yn marc. Am y tro cyntaf mewn 72 o blynydde. Mae Fflint yn Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Sean Bradley sy'n paratoi i'w chymryd I. A mewn! A Bradian oedd yno! Caernarfon yn mynd I Rownd Derfynol Cwpan Cymru am y tro cyntaf erioed. O'r Rhufeinied i'r Normanied. Mae sawl byddin wedi cyrraedd Casnewydd, ond y Cofi Army sydd mae heddi a fans Fflint hefyd wedi glanio o lannau dyfrdwy. O'r dre i'r de, oedd sylw'r prifan Rhys Ionwerth bore yma, iddyn nhw ddal y trin o'r gogledd. 272 o glybiau ar ddechrau'r daith, ni lawr i'r ddau ola. A dim ond un fydd yn codi'r cwpan ac yn cyrraedd Ewrop gyda llaw, jyst I ychwanegu at y wobr gymaint yn y fantol pnawn ma. Mae'n dipyn o olygfa fan hyn ar Rodney Parade. Croeso ato ni. Mae'n hyfryd cael bod yma yn yr heilwen yng Nghymru. Dylan Blaen ac Owain Tudur-Jones hefyd. Croeso mawr ato ni. Mae'n braf iawn cael bod yma. Owain, os na fath beth a ffefrynnau mewn ffeinal? Oes dwi'n meddwl. Wrth gwrs, wastad mewn ffeinal ti'n meddwl, mae'r underdog yn gallu perfformio ag ennill gêm. Mae'n amhosib, ond heb os mae yna ffefrynnau. Ac yn sicr, dwi'n meddwl bod yna fwy o bwysau ar Gaernarfon heddiw am yr rheswm yna. Nhw sydd efo'r chwaraewyr gorau ar bapur, ddim wedi bod yn perfformio'n gret yn ddiweddar, ond dwi'n meddwl bod yna bwysau oherwydd nhw ddylia ennill os mae chwaraewyr nhw'n troi fyny heddiw. Beth am canlyniadau diweddar yw hwnna'n bwysig mewn Rownd Derfynol neu mynd allan o'r ffenest, achos dim un yn wedi bod yn ein wych, Dylan. Na, ti'n iawn, fi'n credu bydd y reolwyr yn teimlo gobeithio bod e ddim yn cael effaith, ond fysa lot well dyn nhw dod mewn i'r Rownd Derfynol gyda canlyniadau well, ond gweud hynny, ti'n bod, mae'n un gêm yn gybythio gymaint yn y fantol, a bydd yn sicr bydden nhw jyst am I roi perfformiadau mewn heddi, a dim edrych gormod mewn i'r gêm sydd wedi bod. Reit, dyna'r ddau dîm. Dewch I ni edrych ar y rheolwyr felly, cyn y gêm fawr yma. Lee Fowler, pennaeth PêL-DROED y Fflint yn mynd amdani Richard Davies wrth y lliw yng Nghaernarfon. Mae'n bod y clwb ers degawd, mae wedi mynd â nhw I Ewrop am y tro cyntaf. A dyn nhw'n gallu codi Cwpan Cymru am y tro cyntaf. Sean Dafydd sy'n holi. Richard, dyma ni te. Na I ddechrau gyda'r tîm. Nawr, hwn yw y gêm a pob chwaraewr moyn bod yn yr 11 yna. Pa mor anodd oedd I ddewis y tîm ac I adael ambell I nhw mas heddi? Do, mae wedi bod yn anodd. Ond na I ni'n neud beth sy'n iawn i'r gêm yma. A byddwn ni'n deimlo sy'n mynd I ennill y gêm I ni. A ia, dwi'n lwcus iawn, mae gen I garfan cry iawn. So, da ni'n gwybod os di pethau yma'n mynd ffordd ni. Mae gen I lot o newidiadau allan ni'n neud ar y fainc. Done good. We've had a look at the draw as well. I'm not daft enough not to realise that we've had a good favourable draws up into the banger game, and conceding that goal so late as well was disappointing because it is something you want to hold on to. And to stop Caernarfon's front line and the people they got on the bench is going to be very difficult. But we've got a plan to go ahead with it, play our way, enjoy it. There's no pressure on us. We've got nothing to lose and everything to gain. Da ni'n meddwl, da ni'n gwybod ffordd mae Fflint yn setu fyny, so maen nhw wedi bod reit gyson o fyna drwy tymor sy. So da ni wedi sbio'r lle gwendida nhw, a da ni'n gobeithio exploitio hynna. Because you can only focus on what's happening at the moment. We can't focus what's happening after the game. Everything stayed the same, and typical Flint, someone missed the best. Obviously, unfortunately for Ozzy, he's broke down, so it wouldn't be Flint if something didn't happen like that anyway. So we've been nice and relaxed, not gone over too much detail. Hopefully the lads can cross the line and then go down to the business and make sure they do their jobs. Mae dal spel bach I fynd tan y gic gynta yna, Rich, ond mae'r awyrgylch yn barod yn ffantastig. O'n i'n drifo mewn, oedd cefnogwyr Caernarfon ar y stryd yn barod I groesawu'r bws. Pa mor bwysig yw nawr bod ti a'r chwaraewyr, bod chi'n defnyddio'r holl egni yna mas ar y ca? Definite, oedden nhw'n ffantastig. Oedden ni'n dod I fewn ac oedden nhw'n bob ochr y stryd efo'r flares a bod dim.
Mae hynna'n dweud bob dim amdano y cwb yma. Nhw ydy y cwb yma, y Cofis Army, so da ni'n mynd i iwsio hynna, maen nhw'n mynd i ysbrydoli ni a bod yn 12th man i ni, a wedyn gobeithio ni thyn roed yr extra 10% na, ac pan maen nhw tu ôl i gol na fanna, dwi'n gobeithio maen nhw'n signo'r bel i fewn i net i ni. Rich, diolch poblog. Diolch yn fawr. Dyna chi'r rheolwyr, y prif gymeriadau. Mae yna gymeriad arall fe hefyd, Dafydd Iwan. Chi eisiau clywed hon, mae'n siŵr yn chi. Teimlo wair am dorri y dros, fi'n gwneud hyn yn blaen, oedd pawb cwyno, felly ymddeiriadau i Dafydd Iwan a pawb sy'n gwylio. Fi eisiau sôn am y tîmau gyda'r ddau yma, penderfyniadau mawr cyn Rownd Derfynol, enwau mawr ar y fainc. Fflint wedi teithio heddi, a ni wedi clywed y rheolwr yn gweud, un o'i chwaraewyr nhw, Semi Abedaki, wedi methu'r bws, problemau, ni'n gwybod beth sydd wedi digwydd, ond wna'n ar peryg o ran teithio heddi? Yndi, mae'n chydig bach yn embarrassing i ddweud y gwir. Maen nhw'n penderfynu cadw pethau mor normal a sy'n bosib. Peidio gwneud mor amynydd o'r ffaith bod nhw'n chwarae mewn Rownd Derfynol, teithio ar y dydd, a dyma sy'n gallu digwydd. Felly, mae'n amproffesiynol. Bosib iawn bod wedi cael y newyddion di Gwener bod o ddim yn dechrau'r gêm, a bod o wedi upsetio, bod o'n eisiau dod. Ond ti'n gwybod, ti'n mynd i siop teiars a ti'n cael cynnig teiars rhad, canol neu drud. Oedd o angen cael rei drud. Mistake. Falle na i ddysgu'r wers yna, tro nesaf fi'n mynd i gael teiars newydd. Prif gymeriadau, ni'n sôn amdano nhw, Elliot Reeves, un o Mae'r Fflint, Dylan, prif sgoriwr, bwysig bod e ar dan heddi. Ydy, chwarae'r holl bwysig. Ti'n bod, ni'n gwybod gyda fe, dod o draws pan o'n i'n hyfforddi'n Llanelli, sgorio sawl gol yn erbyn ni, sgorio pob fath o gol. Ti'n goffa gofyn Nofales gyda fe tu allan y Cwrt Cosby, mae'n hoffi derbyn tu allan y Cwrt Cosby a troi a cael ei ergyd bant, ond hefyd goliau fel ni'n gweld fan hyn ar y sgrin. Mae'n symudiadau fe yn y Cwrt Cosby mor peryglus a bydd rhaid i amddiffynwyr Caernarfon i fod o'i amgylch e'n agos heddi. Ie, mae fe'n ymysodwr streaky, fe maen nhw'n gweud, cael cyfnodau o sgorio, heb sgorio ers Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Ni'n mynd coet o siŵr le i ddechrau dadansoddi Caernarfon oed. Mae gymaint o chwaraewyr peryglus gyda nhw. Oes gymaint o ser, a dwi'n meddwl cryfder Caernarfon dros y blynyddoedd dwytha ydy bod fel uned, bod fel tîm, sy'n neb yn bwysicach na'r tîm. Ond tro yma, mae gen nhw chwaraewyr da, mae gen nhw ser, Brad Young yn un, Sean Bradley yn un arall, gymaint ohonyn nhw, sut wyt ti'n ffitio nhw fewn? Dyna di'r cwestiwn mawr, ac o bosib, mae hwn wedi bod yn rhan o'r rheswm dyn nhw ddim wedi bod ar rediad da blwyddyn yma. Ond, y rheswm oedden ni'n sôn ar ddechrau'r rhaglen, pam dwi'n teimlo Caernarfon di'r ffefrynnau ydy gan bod y chwaraewyr yma. A mae'r chwaraewyr gorau yn tueddu droi fyny yn y gema mawr yn y ffeinals, ac oll mae'n gymryd ydy un neu ddau ohonyn nhw i wneud yn siŵr bod nhw'n gwneud hynna, a dwi'n siŵr fydd gen Caernarfon chance da gennych.Ie'r finishers mae Mikel Arteta yn galw, sa'n sôn am Mikel Arteta, finished falle, lle ni wedi ran hynny, ond fel hyfforddwr, faint o luxury yw e bod dati'r cryfder ar y fainc? Mae'n enfawr. Beth ti am yw pan ti'n hyfforddi bod ti'n troi rownd os mae angen newid gêm, a beth ti am yw bod ti ymysodwyr sydd yn gallu newid gêm, a ti'n edrych ar fainc sa Caernarfon heddi, a mae dyn nhw sawl chwaraewr yna sy'n gallu dod ymlaen. Brad Young, ti'n bod ni heb sôn lot am Adam Davies, y sgorio sy'n gymaint o goliau, pobl sydd yn gallu newid gêm, wahanol steil i'r gêm falle, a bydd Richard Davies yn hapus iawn cael hwnna heddi. Ie, mae'n ddifur. Hefyd, bydd yn sôn lot. Mae'r Fflint, dyn nhw'n siŵr fydden nhw yn y gyngred tymor nesaf. Mae'n frwydr i aros yn y gyngred gyda nhw. Yw hwnna'n effeithio pethau? Allith o ddim, mae mor syml â hynna. Be fysa well yn y clwb, ennill y gwpan yn mynd lawr, da ni'n gwybod. Maen nhw jyst yn gallu canolbwyntio ar y gêm heddiw, ac yn ein siŵr bod nhw'n troi fyny heddiw ac yn perfformio. Ac fi Lee Fowler yn teimlo, os maen nhw'n gallu gwneud hynna, nhw ydy'r tîm i achosi'r sioc ac gwneud yn siŵr nad ydy enw Caernarfon ar y tlws. Dyna ni, diolch yn fawr iawn am eich cwmni, am y tro dyna'r olygfa, mae'n dipyn o olygfa yn dewi fan hyn yn Rodney Parade. Ni'n mynd i fynd draw at ein tîmau sylwebu ni nesaf yn Saesneg, English language commentary available. Mark Jones and Gwennan Harris waiting for you there. Two that have won the Welsh Cup. Mark Jones got sacked after that, but there we are, he doesn't mention it. Ac yn Gymraeg, draw yn iddo. Dim pawb oedd yn hapus bod y gêm yma yng Nghasnewydd, chi'n gwybod be, bydde pob un o'r clybiau ddechreuodd y daith eisiau bod yma ar yr eiliad yma yn camu i'r cae. Draw yn ni at Malcolm Allen yn eich pari. Diolch Dylan, pnawn da bawb, 2 dre, 2 gastell, ond 1 concwerwr fydd y pnawn yma. Boed hynny wedi 90 munud neu'n syth heb amser ychwanegol ar ôl ciciau o'r smotyn.
Mae hanes yn pefrio rhyw weithiennau Caernarfon a Fflint, a hanes Pêl-Droed yn rhan fawr o hynny. Y cofi Wyn Davies, y sidanwr Ian Rush, dewisiwch chi yn ôl y lliwiau. Ond un peth sy'n absennol o datbestlu hanes Caernarfon ydy ymddangosiad heb sôn am fuddugoliaeth yn Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Maen nhw yma, felly mae hanner y ffordd at gywiro hynny wedi gyflawni. Mae angen bod yn hanesydd bron iawn i gofio y tro diwetha i Fflint ennill y cwpan, cyn i fi, heb sôn am Malcolm Allen, gael i geni. Malcolm, am awyrgylch. Am lwyfan, mae'n mynd i fod yn special. Mwy na wsnosa nôl, o'n i'n meddwl, na, Caernarfon rhy gryf, ond mae rhaid o'n gorffan o cryfach. Mwy a mwy, dwi'n edrych ar bapur rwan, dwi'n edrych ar Fflint ar egni. Da ni wedi clywed yn barod gan Dafydd Iwan. Yma o hyd a nawr, y fo sy'n cael y fraint o arwain yr anthem genedlaethol Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Mae'r bar wedi cael ei osod yn uchel ar brynhawn o hael bendigedig. Dim ond gobeithio nawr y bydd yr arlwy Pêl-Droed gystal ar awyrgylch cychwynnol a'r plant a'r rhai hun yn lliwgar, ddisgwylgar. Un tîm yma am y tro cynta erioed, y llall yn ei hole wedi 1972 o blynyddau yn ôl. Yn y tîmau, mae yna newidiadau mawr. Mae Mwni, Goset a Mendes mewn i Gaernarfon. Dim Morgan Owen, Iwan Lewis a Dominic Smith. Mae o'n absennol o'r garfan i gyd. Yn hîm Fflint, Jake Phillips allan o'r tîm. O Sebi a Badaki yn rhywle yng Nghymru. Ei deiar yn fflat, dim golwg ohono fo. Fflint yn fflat, nad ydi o yma. Ia, Caernarfon, pedwar yn y cefn efo Goset a Mendes. Digon o brofiad trwy ganol y cae fan hyn. Wedyn, Bradley a Sislevich fydden nhw yn just yn dod yn ôl a loc i mi bach pan maen nhw'n amddiffyn. Ond nhw fydd yn lledu chwarae i gael y peli fydwad at Sac Clark. Fo gael ei ddewis. A mae wedi bod yn sgorio goliau ddiweddar. Rwan ta, 3 yn y cefn. Mae yna llefydd lawr o Sianeli i Gaernarfon fynd heddiw, ond mae yna 5 yn ganol cae yma. A ti'n edrych ar Thorn, Canavan, Hughes. Mae nhw gyd Thorn, mae o'n mynd i isa yna. Ffofana rhedag efo Bale, Canavan a Hughes. Ond Stevenson a Reeves, mae'r partneriad yna, mae nhw ar yr un donfed. Na chdi gryfdar mewn tîm. Jack Thorn, mab, Andy Thorn, y crazy gang Wimbledon eisiau chwarae yn o blynyddoedd maith yn ôl, ond fo, mae'n darllen y gêm o'r dda. Just i 200 o gema yn uwch yn Cymru rwan. Mae o angen eistedd a angori heddiw i ryddhau Ben Hughes a Jake Canavan y chwaraewydd ifanc. Wedyn o Goset, captain y tîm mor bwysig bod ar ei ora heddiw, stopio'r egni. Mae gynno Ben Hughes a Jake Canavan yn redag o ganol cae ac hefyd i brofiad o. Mewn gymau fel un yn allweddol. Iwan Arwel Griffith. Chawch chi neb well i fod yn dyfarnwr ar achlysur mor fawr. A clod i'r tîm dyfarnu yng Nghymru am ei ddewis o ar ôl y siom gafodd o gael ei feirniadu mor hallt
gan reolwr Pen y Bont Rhys Griffiths. Dyma'r ateb, fo sy'n heiddi bod yn ddyfarnwr yma'r prynhawn yma. Owain Tudur-Jones yn ymuno â ni. Mae yna dipyn o buzz yma. Mae yna buzz, a mae yna sawl rheswm am hynna. Wrth gwrs, y gefnogaeth, cefnogwyr y ddau glwb chwarae teg wedi troi allan yn ei niferoedd. A'r ffaith bod y Saint yn newydd ddim yma, dim diffyg parch iddyn nhw. Mae nhw wedi rheoli gystadleuaeth yma. A mae jyst gweld dau glwb arall, dau glwb fydd yn gobeithio medru codi'r tlws ar ddiwedd y dydd. Mae hynna'n adio at y cyffro, dwi'n teimlo. Wel, yn y 12 rownd derfynol ddiwetha, mae'r Seintiau newydd neu Cae Conna wedi bod yn ddihi. Felly mae hynny yn newid braf wrth i'r Cofis gael un gair bach arall ac i gefnogaeth y Fflint. Mae pawb yn sôn am gefnogaeth Caernarfon. Mae yna gefnogaeth ardderchog y Mae'r Fflint hefyd. Ia, a delio efo'r achlysur am bod y chwaraewyr yma, rhan fwyaf nhw ddim di chwarae mewn ffeinal, mewn gêm fel un. Ti'n isio dyfaru ar ôl y gêm, yn eich dweud chdi dyn nhw. Dwi'n mynd i greu argraff. Yn ddiddorol iawn, Iwan Arwel Griffith yn gorfod mynd at y cylch o chwaraewyr Caernarfon a dweud, hei hogia, mae yna gêm i chwarae, bryswch, maen nhw wedi. A dyma ni felly. Y tro cyntaf ers 17 o blynyddau i ni gael dau dîm heb un ohonyn nhw ym 5 uchaf y cyngrair cenedlaethol. Mae yna ffefrynnau oes, ond mae yna gored serch hynny. A rhag gofn bod yna rai ohonoch chi'n byw ar y blaned arall, y Canaries yn y melyn a'r gwyrdd, a Fflint yn ei di a gwyn, a'r bêl yn sydyn o ganol Cae at Goset, capten ar y diwrnod, Zac Clark yn aros am y bêl, mae gen i ennill ag ato fo, mae cael ei benni ddi, Bradley methu cael gafel ar ei ergyd, ond hwnna yn gyfle cynnar. Gwych gan Caernarfon, Goset yn dechrau, stopio y bêl taro'r ymosodwr wedyn, edrych rediad o i lawr yr asgell fyny. Mae'n codi ben, mae'n gol rediad Zac Clark. Rwan ta beth sy'n gwneud. Mae'n mynd i mewn rhy gynnar i fi. Mae'n eisiau jyst dal yn ôl i'w eiliad. Mae'n dod i Sean, a mae o'n jyst dod ar ei thrawsi. Jyst gormod o gyffro, dwi'n meddwl, ar adrenalina yn mynd yn ei benno. Ia, mae Bernard Malks yn sôn yn fanna'n gywir. Zac Clark yn cyrraedd rhy gynnar. Mae yna wynt. A mae'r gwynt yna heb os wedi amharu y bêl yn y dde. Mae'n dipyn o groesiad gan Gosit, ond o'ch di bron yn gweld yr effaith mae'r tywydd yn gael efo'r gwynt jyst yn mynd i wyneba Caernarfon ar hyn o bryd. Sislevich, tatl ganddo fo ar Fofana. Sydd di Fofana yn chwarae yn yr amddiffyn heddiw efo ffôn yng nghanol y Cae. Mae'r bêl yn cael ei hennill yn dda gan Jones a Bradley. Bradley mewn i'r cwrt, cael ei wylio gan Woolen. Nôl at Jones, Jones yn cael ei groesiad mewn, o mae honna rych i Sislevich. Mae Caernarfon di cychwyn yn bwrpasol. Ia, ti'n gwybod fe, jyst yn mynd gormod o bwysau ar y croesiad gan Matty Jones, ond maen nhw'n chwarae yn hanner Fflint ar y funud. Nath Gwynt gael gafod, dwi'n yn siŵr eto Sislevich o dan y bêl. I fi, mae'r bêl yn teithio 50 llath o un ochr y Cae llall. Mae rai fo amseru rediad y well yna. Sislevich. Mae fel ping-pong braidd. Sears. Mooney eilwaith. Oes drosedd fanna ar Goset. Nag oes chwaraewch ymlaen, mae dyfarnwr. Jonas. Y bêl yn dda o ganol Cae gan Caernarfon i'r asgell lle. Tro Fflint i roi'r bêl i mewn. Chwilio am Sears yn hytrach am Reeves. Ac oedd Conor Roberts ddim yn siŵr lle oedd honna. Na, illa wir bod y hael yn ilgad o, ond yn sicr, mae wedi colli yn yr awyr y rwa. Pêl-dda gan Caernarfon allan i'r asgell. Wedyn y croesiad yma, mae'n gofyn, rili, i Reeves. O tita, mae gynychal, tyd i'n ôl i, efo dy ben, ti'n neud o'n gynnar yma'n un a defnyddio Mooney fel ystofach. Ti'n mynd i penio rhan ôl. A draws, ond Sears dim oedd ar toslu pell yn y diwedd, ond eto, croesiad i mewn. Rhaid i fel ymwysodwr bod ar godi'r droed ar ddechrau gêm. Owen. Bydd cael gan ffôn. Hwna efo'r gwynt y tu ôl i fi hefyd yn ormod.
Just a Clark yma na. Mae'n rhaid fod yn just gorffennol cryfach beth yn ganol Owen sydd yn gwneud 30 o gema. Ac Brad Young ar y fainc syndod. Diolch yn edrych ys gyda ddiddordeb mawr yn y gema. Diolch ar y fainc. Mae ben un. Ond ti'n gwybod be, mae o'n medru curo gema ar ben ei hun. Gyd i ddeud beth ti isio amdano fo, gyd pawb ddeud beth maen nhw isio amdano fo. Ond mae gynnu fo allu i sgorio goliau a newid gema. Wel, mi ddowni at hynny maes o law, mae'n siŵr, ond mae yna gryfder aruthrol ar fainc Caernarfon. Ond hefyd, trafod yn sydyn cyn y gêm, pan mae gen ti'r math yna chwaraewr ar y fainc, gret mewn ffeinal, ond yn y tymor hir, dio ddim yn dda. Dwi'n meddwl bod ei effaith oedd wedi bod yn gret ar y garfan o ran agwedd ag ati. Os rhywbeth mae wedi bod yn broblem, ond y gobaith i Caernarfon ydy, mewn ffeinal, mae'r gallu ganddo fo i ddod ar a cael effaith. Oedd hwnna'n bel laxi tad Ben Hughes. Twt gan loc. Y bel allan wedyn i lwybr Sislevic yn gwahodd Clark i fynd ar eiliad nawr. So neb yn y canol ar hyn o bryd. Mae Bradley'n cyrraedd. Mae Clark yn rhoi amser iddo fo gyrraedd mewn i'r pwrpas bryd. Ond yna'n dacl dda iawn gan Owen arno fo. Tacl bwysig. Eto, Harry Owen yn y cefn. 22 oed. Wedi bod yn gwmpas ys blynyddoedd. Thorn yn gwahodd yr hediad gan Caernarfon. Unwaith eto, am yr eildro, chydig bach gormod ar y bel yma gan y Fflint. Mae'r ei gwaniad fel mae OTG wedi codi'n barod ma'r gwynt yma. Mae'n eich di ddelio fo fo. Ti allan yna ar y cae rwan fel chwaraewr. Mae'n eich di wneud y penderfyniadau bach yma dy hun. Os ti eisiau pwysau ar y bel, ti ddim sy'n tynnu pwysau oddi wrthi. Edrycha pa safle ti ar y cae. Wedyn. Jake Phillips hefyd yn y canol fanna, un arall ar y fainc. Mae yna enwau anisgwyl ar y fainc, ond enwau alledd ymlaen y geg gwahaniaeth. Ond penderfyniadau mawr gan y ddau reolwr. Mae'r rhaid gen i bod Jake Phillips yn siomedig neilltuol i fod o ar y fainc. A dwi'n meddwl, da ni'n nabod Jake, a da ni'n licio Jake, a da ni'n nabod Wayne, ac yn licio Wayne, ond so pawb ar y fainc yn teimlo'n rhyw fath hefyd yn bysen. Caernarfon. Jonas. Clark. Sislevic. Chwilio am loc ag mae loc yn cadw hwnna'n fyw. Chwilio bych prysur. Wastad posibiliad fe rhywbeth yn digwydd pan mae loc ar y bel. O, mae wedi gadw i gorff greu chydig bach o le. Mae wedi gyd yn hyfryd i bwydo honno mae fewn at Bradley. Bradley'n troi. Bradley'n creu lle. Bradley'n argydio. Caernarfon ar y blaen. Gol unigol gampus. Amddiffyn gwael mae'n rhaid dweud. O, mae gol gyntaf. Rownd Derfynol Cwpan Cymru yn mynd i Caernarfon ac yn mynd i Sean Bradley. Ar ôl curo'r gwpan flwyddyn dwytha a cael dim rhan o ni, mae Sean Bradley wedi gadael i marc blwyddyn yma. Ti'n gwybod fe, mae o'n creu hon i gyd i hyn. Mae Mendes mor dref aras fan sy'n fod bas i mewn. Ond edrycha ar safle Sean, mae o'n barod i droi mewn un symudiad yn syth. Mae'r bas i mewn o. Yn i weld fo yma, mae Josh Lock yn ei dyddau giroedd wedyn. Mendes pas bach slick yn efo. Mae'n gadael just un symudiad wedyn mae'n tynnu a twyllo i fynd ar y gyntaf. Tynnu nôl ar ei droed de. A plannu reit yn y gornel, bas wir. Ia, dwi'n sbio ar Jake Caernarfon i Fflint yn amddiffynol yn ganol cae, soft. Dwi'n mynd i fewn i'r dacl, mae Lock jyst yn llithroi. A mae'r chop yma, mae o'n gwneud drwy'r amser. Mae wedi gwneud erioed Sean Bradley. Y bel wrth i droed yn y cwrt cosbi, ynde. Ti'n mynd gwybod pryd mae'n mynd i gymryd ergyd, pryd mae'n mynd i ryddhau y bel. A mae'r amddiffynwyr yn neidio fewn. Maen nhw lawr yr M4 yn mynd am hotdog. Heb sôn oddi ar y cae yma. Wyt ti'n meddwl? Da ni'n abo Sean iawn, mae o'n mynd i weithio ar ei droed de. Pam dyn nhw ddim? Dwi'n meddwl, os ti'n meddwl bod o'n dod ar ei droed de, mae digon call ar yr eiledolau newid i feddwl. Mae'n gallu cymryd yr ergyd efo chwith. Mae chwaraewyr o safon yn gwybod pryd mae amddiffynwyr yn neidio ar fewn a mae o'n sicr yn un o hynna am gol. Mae dau neidio fewn do. Mae'r hein, da chi'n teimlo'n funudau pwysig iawn i Fflint nawr. Bradley, nôl at Jones. Mae raid i Fflint dod wedi dechrau setlo. A mae'r bel nôl mewn, mae Bradley cael cyfle eto, mae'n cael ei wthio'n i gefn dim trosedd. Wylym o ddefo fo. A mae Iwan Arwel Griffith ar y dyfarnwr edrych yn ofalus ac yn hapus nad oedd na drosedd. Ia, do'n am digon yn i cico smotin de. Sean eto dod tu fewn i Wylym tro mae i ddyn.
A mae'r cyffredin cyntaf ddim yn wych. Goset o Bas Sislevich, golwr yn aros lle oedd o, y bel yn disgyn i Sidi Fofana. Sears. Mendes. Connor Roberts. Sorry Mal, mae Fflint a'r chwal dipyn bach fel tîm, dyn nhw'n digon agos at ei gilydd. Gweld, mae Llinell Ymysodol yn gwneud gwaith ar ben ei hunan. Llinell Amddiffynol wedyn, mae nhw'n aros mor ddim. Dyn nhw'n gwasgu fyny'r cae a lleihau'r bylcha. Gen hwn broblemau i'w datrys ar un o bryd, Lee Fowler. Mae gen nhw oherwydd, mae Jack Thorne yn chwarae fel dim angorwr reit tu allan i'r amddiffyn. Mae o'n chwarae mwy fel Marcio Mendes yn mynd ffwrdd arall, felly mae o allan o'i safle bol tro, felly mae'n dylla o gwmpas. Sidi Fofana yn troseddu, cyfle i Gaernarfon roi hon mewn. Wel, fe arosod y dyfarnwr hir ag galle fo. Gwell gan Sac Clark yn gorfforol cry, cuddiad y bel. Ond dyna'r eich di boeni amdan, jyst cuddiad y bel. Neith yr amddiffynwyr wedyn, colli mynadd a neith nhw wrthio chdi. Matty Jones di dod draw o'r chwith i'r fe i gymryd hon. 10 munud o'r gêm di chwarae. Jones, mae'n bel dda, mae'n hongian. Hanna fan yn ei chlirio hi. Mendes yn ôl mewn. Sislevich. Allan at Bradley, Sislevich yno, ysgrifennu angen o. Bradley yn mwynhau hun. Bradley efo Reeves yn ei wylio efo Reeves yn ildio pic. Reeves yn cicio'r bel i ffwrdd. Efo bod yna falus. Rwystredigaeth. Arwydd falle o rwystredigaeth cyffredinol tîm y Fflint ar hyn o bryd. Ia, jyst maen nhw hollol yn ei erbyn ni. Mae pwysau gan Gaernarfon arnyn nhw, a jyst llawer yn ei ddigwyr, ond mae Sean di brynu, yn bynnag, a maen nhw'n cael cicryd o'n lle pwysig. Ie, ti'n gweld Reeves jyst yn neud o fewn, a dy ddim yn cael y bel, dwi'n meddwl. Ti'n gweld o jyst yn neud o fewn yn fan, a mae yna fagliad. Mae yn gicryd. Reeves yn gwybod hynna'n syth bin hefyd, ond eto, problem fwyaf Fflint ydy, mae Sean Bradley wedi dechrau'r gêm ma'n dweud, rhowch y bel i fi a na i wneud y gweddi. Uwch y bel, y capten Goset a Matty Jones. Wel, fe gollodd Matty Jones y rownd derfynol Cwpan Cymru. 8 mlynedd yn ôl. Mae hon dybiau chi yn ffafrio'r droed chwith. Ond y capten sy'n mynd i gael deud. Jones! Am gol! Am ergyd i'r Fflint! Am gychwyn i Gaernarfon! Am ddathru! Gaernarfon 2, Fflint 1. Wel, arwydd fel hyn, ti angen chwaraewyr i dyfu fyny, ti angen chwaraewyr mawr. A go iawn, y Matty Jones yn sefyll dros hon, a mi yn deitha, da ni gosod, just gati, fy trwy'n chwith fel hyn, a mae honna yn special. Edrych ni'n just cael ei bent dros ni, mae'n edrych pasio i fewn dydi, efo ti fewn i droed dde, dros y wan, mae'n fyny a lawr y sydyn, a wedyn mae'n gyda'r golwr ddim siawt. Yr unig beth sy'n ei ddeud ydy, sgan y gol i ddim chance, di'r wal ddim yn symud, dyn nhw'n neud o gwbl. Felly, da ni'n gwybod sam draft excluder yn gorfod ar y llawr tu ôl nhw, ond ti dal yn gallu mynd ar tip-toes ac yn neud rhyw naid bach. Dyn nhw ddim yn symud, a dyna'r rheswm, dyn nhw yn amddiffynol ddim wedi gwneud i jobs yma yna. Sy'n hollol iawn, i mir nhw wedi neidio. Fatha swn i, yn anffodus, gan bod fi mor gangli, swn i wastad mewn wal. Iawn? Swn i wastad mewn wal fel un o'r tala. Ond swn i wastad, hyd yn oed os ti'n eisiau gadael y bwlch o dan chdi, ti dal yn gallu neidio chydig bach, a peidio gadael gormod o fwlch i bel mynd o dan, a mae hwnna'n gangymeriad mor fawr. Mae hynna mwy naturiol i wneud sef i fel i neidio i fyny, na aros ar y llawr. Ond mae rhaid na dyna beth oedd plan y gêm ganddyn nhw, tacticoedd i Flower dy roed iddyn nhw. Wel, Lee Flower, oedd o yn flodau ddyddiau, yn 2014 yn Rownd Derfynol Cwpan Cymru efo'r Seintiau Newydd. Chafodd o ddim dod oddi ar y fainc, ond dyna'i brofiad o. Ond mae dim o arrediad gwael. Ac oedd o'n siarad yn onest iawn efo Sioned Dafydd cyn y gêm. Ac yn cydnabod, maen nhw wedi bod yn lwcus yn yr hediad maen nhw wedi gael, ac oedd nhw'n disgwyl gêm galed, a mae'n cael un. Ond Nick, ti'n meddwl bod hynna'n adlewyrchiad o sut mae'n setio'i dîm fyny? O, nes i nodi be oedd o'n ddeud, oedd o'n sôn
Da ni wedi bod yn lwcus i gyrraedd yma o ran yr hediad. Typical Fflint, mae bethau negyddol yn digwydd i ni, bod un di cael puncture, a ti'n meddwl, dim dyna'r meddylfryd positif ti eisiau gan reolwr yn dod i fyny ffeinal. Na, ni'n mynd i sgwynio'r gwaith. Owed, chwilio am yr if, Sears ni chlirio hi. Goset o, mae wedi cholli hi. Cyfle amergyd y feddylu o Thôn am danio. Nath o newid i feddwl, allan gan Woolen, nôl etad Thôn. Mwyn yn ei chlirio i fyny at Zach Clark, mae'n bwysig nad ydy Zach Clark yn rhyddhau Bradley, dio ddim yn gwneud yma'r bel yn ôl mae'n gan Hughes. Ond eto, Zach Clark yn dangos i fi, mae wedi bod yn gweithio ar ei gryfdar, yn sicr, mae gen i fod well a mwy o agwedd i ddal y bel na i fyny i'r tîm wan. Bradley eto. Hwna di mynd. Os ystlis, oedd ni'n sôn am Brad Young yn eistedd ar ymyl yr ystlis. Pwy sy'n angen o ar hyn o bryd efo chwarter awr bron iawn o'r gêm di mynd, dim Caernarfon. Ond mae gan hwn waith meddwl i wneud. Pethach ddeallus, Allnad Berg sy'n mewn lle, meddwl mynd i hun, meddwl Gwywedd, mynd i hun! Ac oedd hi'n bwysig iawn bod Mwni cael ei droed at honna. A mae'r bel fyny at Sislevich, a mae Sislevich yn cael ei wylio gan Sidi Fofana. Bel nôl at Fflint, oedd y ddau'n dall i gilydd. Sears, nôl at Roberts. Ie, amddiffyn pwysig iawn gan y gŵr yma. Dwi'n meddwl mae ar ei ffordd i fewn. Ni weld gwych yn fan hyn i ddechrau. Unwaith mae'n dod tu fewn i ddyn Burke, mae o'n gwybod, dwi eisiau pasio fod i gornol o'r ongl yna allan, a dwi'n gweld yn iawn, ond bendant oedd Conor Roberts wedi giro ac oedd hi'n mynd i mewn i'r gornol yna. Mae'r bloc yna mor bwysig, achos ti'n meddwl, di Fflint yn di fod yn y gêm i bob pwrpas. Dechrau nerfus, Caernarfon edrych lot gwell. Os mae hwn yn taro target, Malks, mae'n gol dydi. Dyna pwysigrwydd y bloc yna. Go iawn, a wedyn beth sy'n digwydd momentum de. Llawn hyder yn ôl wedyn, a wedyn Fflint yn ôl y gêm. A mae Mwni nawr am greu argraff ymhen arall y Cae. Y bel di anelid ag ato fo. Mae'n mynd i gyrraedd a hefyd allai cael y bel ar draws. Yr amddiffynol sydd i Fofana'n gwneud digon clyfer gan Mwni. A mae'n gig gornel. I feddwl mewn 35 oed, de. Mae'n gawr i Caernarfon, sydd yn ôl i mewn i'r tîm heddiw. Mae'n cael 7 gol, tymor yma. Mae hefyd i cael 8 carden felen. Neb di cael mwy y tymor yma. Ond Matty Jones fydd yn dod, maes o law i gymryd y gic. A mae o'n dal i forio wrth feddwl am y gol o didog na. A cyfle arall i greu niwed efo cic osod. Bob math o gicio a brathu o'r gwmpas y smotyn gwyn. Ac Iwan Arwel Griffith yn gadael i Fofana ac i Mwni wybod. Dwi'n eich gwylio chi. Mae Fflint yn ildio dipyn o goliau. Sislevich a lot y ddau leia sydd yn y cor. O, mae oddi awd dan y bar nawr te. Mae'n asyllu. A mae'n cael ei rhoi fel gol. Mae'n cael ei rhoi fel gol. Fe syllodd y dyfarnwr ar ei ddyfarnwr cynorthwyol. Mae dros y llinell ac mae'n dair i ddim i Caernarfon. Dwi'n meddwl na Sislevich gath y cyffarddiad dwytha. Yn sicr ar y postyn pella. Mae'r peniad cyntaf dod gan y Mwni, a wedyn mi o'n penio'i am y gol. Mae'n mynd ar draws y gol i'r postyn pella. Na di weld eto. Rwy'n ta. Ia. Sislevich, dwi'n siŵr gath hi. Edrych ydi ar y cyffyrddiad cyntaf di'n un oed bwysig. I ddechrau mae'r safon gan Jones yn wych efo'r droed chwith. Wedyn, pwy sy'n ennill y pennod cyntaf? Caernarfon. A wedyn yn ymateb. Fi weld Hondi, boys. Di fewn da? Di, dwi'n meddwl, dydi. Dwi'n meddwl bod ti. Wel, nath oed nod aros am eiliad, yli, a wedyn nath o ddechrau redag i ffwrdd yn dathlu. Wel, dyna chi be ydi asesu gol gan ddau arbenigwr, ond dim amheuaeth. Adrian Sislevich gafodd y gol. A mae goliau di bod yn bethau prin iawn i hwn. Dyna'i gol gyntaf o y tymor yma. O, mae wedi cael 2 gol yn Cwpan Cymru i'r Seintiau Newydd y tymor yma. Ond mae wedi cael un bwysig iawn i Caernarfon.
ac mae'n chwalfa ar hyn o bryd. Does am 20 munud i chwarae. Gret o safle i gymryd i fyny wrth ci cornel fel yna. Matty Jones, just yn mynd am y postyn cyntaf, just y flic yma rwan. Mwyn i'n cael y peniad a draws, a wedyn, do ddim yn camsefyll. Mae dros y cyn eto. A mae'n chwaraewr y Fflint tu mewn i'r gol. Be swn i'n ddeud o safbwynt Fflint, chos maen nhw'n edrych ar y chwal, a mae'r sgôr yn adlewyrchu hynna. Ddyle bod Fowler rwan yn sbio tu ôl iddo ar ei banc ac yn neud rhywbeth yr yn feddyliol. Bydd yr 11 sy'n allan yma. Mae nhw ar chwal. Mae rhaid chdi newid rhywbeth, hyd yn oed os mae just chwaraewyr a dim system. Mae ganddo fo brofiad ar y fainc, ond mae'n edrych yn ogystal â swnio cyn y gêm fel dyn di drechu rywsut. Wel, oedd o'n ddim di ysbrydoli chdi nag oedd yn ystafell newid cyn dod allan. Mae Steve Evans yma na. O sydd wedi gwneud y tryddedd prolau sydd ti'n meddwl. Felly, dyna pan mi o'n rheolwr. Tair i ddim. Dim 20 munud yn mynd. Wel, mae rhai deud mae paratoadau Caernarfon ar gyfer y gêm a di bod yn hynod drwyadl. Dwi'n oedi cyn defnyddio'r gair proffesiynol ac ysballa hynny'n gallu awgrymu bod pawb ddim wedi bod yn proffesiynol, a maen nhw wedi bod yn drwyadl neilltuol. Y rheolwr heb unrhyw amheuaeth, da ni'n teithio'r diwrnod cynt, da ni'n ymarfer y ne Cymru'r diwrnod cynt. Mae'r tîm arall di teithio lawr y bore yma. Mae o'n dangos ar hyn o bryd. Pan ydych chi'n edrych, Owain, ar yr ymosodwyr sgan Caernarfon, wrth gwrs bod nhw'n mynd i fod yn beryglus. Yndi, yr opsiynau, ond y gol gyntaf sy'n adlewyrchu am fwy na dim, yr ail cic osod a gydrydydd cic gornel yn dod i fewn, felly dwi'n Sislevich sy'n sgorio, ti'n mynd disgwyl iddo sgorio fe ben yn y cwrt Cosby, felly chydig bach o bob dim, a jyst delio fe'r achlysur yn well. Dwi'n meindio rheolwr sy'n dweud, da ni'n mynd i gadw pethau normal, ond dydy'r gêm yma ddim yn normal. Mae ffeinal yna i gael ei thrin chydig bach o wahanol, dwi'n teimlo. Reeves yn brwydro. Mae'r bêl gan Stevenson, da ni heb i enwio. Mae hwnna'n bas dda. Oedd ffigiad clyfar, arbediad gwych o Ergyd Burke gan Connor Roberts. Bydd honne di bod yn gol, alle di llusgo Fflint yn ôl mewn iddi, a mae cefnogwyr Caernarfon yn gwybod hynny. Am arbediad Sislevich, arbennig ennill y bêl. Mae'n gêm gystadleol, ac o ran Fflint, mae rhaid i fod yn gystadleol nawr. Gwych gan Hughes, mae'n hyn yn ganol y cae, jyst i adael y bel redag trwy gwysa. Gwybod union be mae o'n neud. Rwan ta, i Burke, mae Burke yn dangos i fi, i Conor Roberts lle mae'n reiti. Mae o'n neud, ac o'r ei gorff, edrych am hyn, ac o'r ei gorff gymaint de, mae o'n mynd am y gornel yna. Mae'n arbediad campus, mae'n mynd i darllen be mae o'n neud. Ond ti'n neud y llygad i'r gol o fel, mae'n eich di chwbyn gornel arall. A Burke sydd wedi cael 2 gyfle da Fflint yn de. Ella'r person anghywir, y chwaraewr anghywir, ond be swn i'n ddeud ydy Sislevich yn amddiffynol anghofiau. Diolch yn gwneud dim gwaith amddiffynol. Mae'n gadael i'w amddiffynol ar ben ei hunan. Gosit ydy'r dim wedyn sy'n gorau gweithio i ddod ar draws o ganol cae. A just iawn o bosib, nath dim cael cysylltiad ar y bêl, ond just yn llithro fewn o bosib, just yn helpu rhoi Burke oddi ar ei gêm. Wel, mae Thorn yn ŵr y tafliad hir. Os na awgrym fan hyn bod y frathiad yn chwarae Fflint, mae Thorn mewn yn galed fanna. Stevenson yn mynd amdani, Roedd hi ar di fewn y postyn ac yn wahanol i fynd oedd hi ar y bar dros y llinell. Roedd hi o di fewn y postyn ac yn ôl. Wel, nes i ddim yn gol. Unwaith oedd gadael i ben o'n i fel bod ti'n mynd sydd i gornel. Oedd yn ei reit ôl fi. Lwcus iawn i Caernarfon o fanna, ond rybydd bach gan y Fflint. Maen nhw dal yn fyw yn y gêm yma. Bydd o dipyn hapusach. Ac fi nid yn ôl oedden ni'n sôn, da ni heb grybwyll enw Darren Stevenson, a mae wedi bod yn rhan ddwywaith nawr o gyfleon ac ymdrechion da gan y Fflint. Os ganddo ni gêm, dybed Stevenson. Thorn eto, mae o'n chwarae'n ardderchog. Thorn methu bwydo. Mwni'n i cholli hi. Mae'r bêl gan Caernarfon. Caernarfon eto. Ac unwaith eto, mae'r bêl yn disgyn i Thorn. Thorn, clyfar. Mendes yn gwneud digon. Ardderchog gan Thorn.
A mae Burke yn brysur neilldiol. Ie, dwi'n meddwl, ffôn y basio Bale allan, ond dwi'n meddwl, Burke athi 2 waith yn ei Bale i fewn. Bale gan Jonas. Jonas at Thorne. Owen. Wel, cyfnod gore y Fflint heb unrhyw amheuaeth Sislevic. A ti gael y teimlad, mae rhaid nhw sgorio pan maen nhw'n cael siarad bach o'r gêm. Fel mae Caernarfon wedi wneud i bod mwy glinigol a feid penderfyniadau i sgorio. Ie, hon oedd y peniad gan Stevenson, ond edrych ydy ar pawb yn sefyll yn stond unwaith ar ddibenio. Yna com bod o yn mynd i sgorio, oedd o'n edrych fel o'r gornol yna. A ni'n meddwl bod ti'n mynd i daro'r poster yn mynd mewn, ond pawb yn sefyll stop. Dwi'n yn siŵr os mae Mendes gath y cyferydolau i Caernarfon. Ti'n just gweld Stevenson fyny, roedd ar ben Mendes. So mae bosib dod yn gol i rwyd i hun, ond dyna'r look ti angen hefyd yn de. Da gan Woolham oedd PêL-Fflint yn edrych yn beryglus am funud, a mae Woolham yn canfod Burke sy'n mor amlwg ar ochr chwith y cae yma. Mae hwnna'n Bale fach glyfer, chwilio am Caernarfon. A Bale at Bradley. Ydy Caernarfon yn gorffwys ar ei rhwyfau braidd, neu ydy Fflint yn wirioneddol ddod nôl mewn i'r gêm? Mae rhywbeth yn gwneud gwahaniaeth, mae hynny'n sicr. Ac o leia mae Fflint yn edrych nawr yn gystadleuwyr. Mae hwnna'n Bale sawl. Sislevic at off. Drosedd ar y blaenwr Clark. A da chi'n isio rhoi cic fan hyn i Caernarfon o gofio pwy sy'n ganddyn nhw. Dwi'n licio be mae Sam Clark yn neud i'r tîm yma heddiw. Mae'n arwain y llinell flaen am dda. Mae o'n jyst wedi gefn i fewn i Owen eto. Owen methu gweld o Bale, felly pam mae o'n trio curo'r Bale trwyddo. Mae o'n droio, unwaith mae'n teimlo i gefn i fewn fo, mae'n mynd i droio a ennill y drosedd. Sam Clark yn neud y dda iawn. Yr un opsiynau mae Matty Jones i'r dde o'r Bale, mae Goset i'r chwith o'r Bale, ac mae Fflint yn gwybod be all Matty Jones. Fydrych ddim gadael neb arall, ond Matty Jones eto na. A mae'r mir amddiffynol di cael cyfarwyddyd y biau i neidiwch tro yma. Jones neu Goset. Gadael i Jones! Arbediad da, cic gornel, ac oedd angen yr arbediad. O'n i'n meddwl, achos ti'n sbio ar y wal, a fel goli ti'n meddwl, mae di sgorio'r ffordd mae unwaith, dwi'n mynd i gamblo, felly yn aml, ella bod y goli jyst yn gamblo a gadael bwlch. A dyna mae Matty Jones yn deimlo. Dwi'n mynd ochr y goli, dim ochr y wal. Mae'n tharo mor dda, mae hwnna'n arbediad campus. Mae o'n herwydd, mae di mynd hanner cam, do, fel ti ddeud, mae o'n jyst yn mynd hanner cam un ffordd. Mae o'n eto pasio i fewn. Oherwydd pan mae'n pasio fewn, mae droed lle mae'n sefyll ar, reit wrth ymwyl Bale, mae benod dros di, pasio i fod tu fewn i'w droed, syth i'r cornel am arbediad campus gan Fflint. Cic gornel arall. Ac unwaith eto, fel efo'r gic ddiwetha, dau o chwaraewyr lleia Caernarfon, Lock a Sislevic yn y cwrt 6. Y tro yma, mae'n cael ei anelu at Mendes. Mae'n dod nôl at Goset. Sears. Dyn ddim yn ei chadw i fi. A dyn ni mewn i ail hanner, yr hanner cyntaf. A bydd hein chydig bach yn hapusach debiau, Malks. Wel, ar ôl y 5 munud dwytha, lle maen nhw wedi cael hanner cyfleon. A rili maen nhw wedi cael gafal yn y gêm di fi bach. Yn wedyn yn ganol y cae, ti wedi gweld Caernarfon mwy, ti wedi gweld Ben Hughes mwy, ti wedi gweld Thorne mwy. Mae trin yn nhw'n goro bod mewn cysylltiad. Dyna lle ydy calon Fflint, lle maen nhw'n licio chwarae trw, ond dyn nhw'n wedi medru wneud efo Mendes profiad gan Goset a Mendes yn y canol na. Stevenson, Mooney ar i'w aro. Jones sy'n cael gêm dda yn ei chiriau. Lock, chwilio am Bradley. Bradley, nôl at Lock, hyfryd. O'n i'n rili meddwl, sa chwaraewyr ifanc y Fflint, ti'n wedi gweld y gorau allan o'n nhw, potensial gyda nhw. O'n i'n meddwl, sa'i egni nhw wedi dod ipyn bach yn well na'r profiad o na. Mendes, Goset, Mooney, Harrison, 31, 30, 35 di Mooney, 31 di ddau.
Mendes a Gossett yn ganol y Cae, felly profiad. Ond ni'n meddwl, fydd y ddau choed chi oen. Gosedd ar Bradley. Ac unwaith eto, cic osod i bryderu y Fflint. Ie, jyst yn rhaid yn gorfforol de, Bradley yn jyst yn gwneud siŵr bod i gorffo rhwng y dyn a'r bêl. Gwneud mor dda, mae'r rhy gry, a wedyn fo sydd mewn rheolaeth o'r sefyllfa. Fo sy'n penderfynu pryd dwi'n troi. Mae'n gwybod bod yna ddwyler i ysgwydd o lawr â fo, ac yn arfer yn chwilio am un fach arall. Mae'n deimlo'n rhyfedd pan ti'n mewn ffeinal, ti'n adeiladu hyn i fyny a ti'n poeni am gêm agos, a wedyn mae hyn yn digwydd. Ti'n meddwl, ydyn ni dal i fynd i drio sgorio mwy, ta ydyn ni'n eistedd nôl? Wel, mae Fflint i dangos be allad o'n wneud petai Caernarfon yn eistedd nôl, a falle bod Caernarfon wedi cael yr hybydd oedden nhw i angen. Bradley yn ei chwipio i mewn, mae'n ei dda yn dydi. Ac oedd na gymaint alled i'r hoi bodyn troed at honna, a mae Richard Davies, yr rheolwr, yn gwybod hynny. Wel, fel chwaraewr sy'n chdi methu cwyno ar safon y gwasanaeth y croesiadau mae fewn heddiw. Lle mae'r crysau melyn na, maen nhw fod, mae'r pwer ar y croesiad, felly ti'n mynd gorau neud lot. Ti'n sgo unrhyw fath o gysylltiad bach, pen, troed, bol. Stopio fan'na rwan, Malcolm. Dim ots, as long as mae'n mynd i mewn. Mae'n bnawn di syl, Malcolm. Y bil gan Hughes, mae'n ei cholli hi. Gossett rhyddhau y blaenwr mae'r Clark. Mae loc tu fewn iddo fo. Di Clark am fynd i hun. Clark! Falle bod yr opsiwn anghywir di gymryd ganddo fo. Amddiffyn da iawn gan Owen, mae'r rhai deud, ond mi oedd loc yn rhydd tu fewn, Malcolm. Dwi'n bod o'n deud, os dim rhedag fod bel, mae rai chdi gael cibolwg ar draws i edrych os oes rhywun mewn safle gwell. Mae o yn! A doedd ddim rhoi ti iddo fo. Dwi'n un digon sydyn le y sgil na. Mae Owen yn mynd i darllen lle mae'n mynd, gyrru fo un ffordd a cael y dacl a bloc i fewn. Ac os rhywbeth, mae rhaid ni gamol Owen o ran yr ongl nath o amddiffyn. Bosib nath o just cae ongl y bas fysa di gallu mynd teg at loc a gwneud y penderfyniad bod Clark yn mynd o ben ei hun. Sbiwch ar y cwrt 6. Mae'r heini i gyd yn y cwrt 6. A rywsut mae rhaid i Jack Fflint yn yr oren reoli, a mae o yn gwneud. Bradley nôl at Jones. Jones yn cael ei wylio gan Caernarfon. Mae honna'n hongian. Allan y higan sydd i Fofana. Ond am byd gwell i amddiffynwyr y Fflint yma'n clywed Fflint y golwr. Jack Fflint yn dod allan i bwnio'r bel yma, jyst iddyn nhw gysymud y ffordd. A mae Burke yn codi, mae Burke yn apelio, oedd Gossett mewn efo fo, oedd honna'n galed. Fe syllodd y dyfarnwr, fe chwifiodd o'i fus a deud, cariwch ymlaen. Ia, fel ti disgwyl. Dwi'n bod ti'n dair gol i ddim, ti'n disgwyl i Gossett. Mynd i fewn yn ffyrnig fel un efo Burke. Y ddau nhw'n codi. Dim problem o gwbl. Ti eisiau dim bach o spice i'r gêm beth bynnag. Sa'n dair gol i ddim a fydd tîm y Fflint wan. Dwi'n gwybod sef fi eisiau creu argraff. Da ni mewn i chwarter awr ola yr hanner cynta. Does na ddim amser ychwanegol yn y gystadleuaeth hon, dychmygwch. Os da ni'n mynd i gael cicio o'r smotyn, mae gynnon ni 60 munud, cwta 60 munud anhygol o'n blaenau ni. A mae Fflint di awgrymu falle nad breuddwyd gwrach ydy'r syniad yna, gawn ni weld. A allai just ddim gweld sut fysa Caernarfon yn ysgori eto yn y gêm yma. Pa mor beryglus maen nhw'n edrych yn ymosod. Maen nhw'n edrych fel tîm sydd yn rheoli'r amddiffyn Fflint. Maen nhw'n gyffyrddus, dydy. Dyna ydi o de. Dyna di'r broblem ar y funud. Does ddim mynd chwaraewr y Fflint sy'n rhedag lawr y Sianeli. Maen nhw'n gwybod lle i amddiffyn. Os ydyn nhw eisiau mynd dipyn bach dyfnach, os ydyn nhw eisiau mynd myny Cae, maen nhw'n reoli'r gêm. Caernarfon, chwilio am Reeves. A mae Mooney di'r rheoli'n hanfod beth yna. Unwaith eto, mae Sislevich yn ennill pêl yn yr awyr, a mae'n rhyddhau Gossett, a mae Gossett yn rhyddhau Bradley. Mae Bradley di edrych yn barod efo fo. Mae Hughes di gwneud digon, mae di gwarchod yn dda gorfodi Bradley mynd yn ei ôl. Matty Jones a Lock tu allan iddo fo. Lock yn aros am Redi a Jones a wedyn yn dewis Bradley. Bradley mynd i hun.
gwybod beth yw'r gwahaniaeth I fi ar y funud iawn? Mae gen o Caernarfon 4 neu 5 ar ben I gêm, sydd hefyd yn medru driblo a rhedag efo'r bel. A wedyn, pan maen nhw'n rhedag efo'r bel, maen nhw medru codi pennau fel mae Bradley medru wneud, a di dangos onglau rhywun arall os da, mae'n medru troi a cael yr ergyd I fewn fel mae'n wneud yn fan hyn. Ond pam ti dan bwysa, mae gennych chi Locks yn mynd I rhedag efo'r bel, mae gennych chi Sac Clark, mae gennych chi... Noel Mooney, prif weithredwr y gymdeithas Pêl-Droed. A Dave Adams, di'r hen swydd Oscar Roberts I stal. Burke. Owen. Cyfarwyddwr. Twt. Sori, cyfarwyddwr technegol oedd Dave Adams yn dweud. Honna Roberts, mae di oedi, o'na wffiod arno fo. A byddai'r hei yn deud bod undeb gwarchod y golwyr o'r waith fanna, ond... Dim byd wrong yn hwnna. Mae'r ffawl, Max, come on. Dim byd wrong yn hwnna. Sbion, dim byd. Come on. Dim bach o fysl. Mae eisiau mynd ar y pwysau, dwi'n meddwl sy'n yma, Conor Roberts. So honna'n iawn mewn gêm rygbi. A wyddwch chi be, mae Castellnedd a chwarae Merthyr heddiw am Hadi 5. Y clwb rygbi yn fyw yn dilyn ni am hanner awr wedi 5. Gwch chi weld y gêm I gyd. Ond I bai bod yna gicio'r smotyn fan hyn. O, mae hwnna'n bêl dda, mae hwnna'n Bradley, mae Fflint di gyd yn dda. Fe amserodd o'r hediad, o fe welodd o'r peryg, mae di aros lawr y golwr ifanc. 1 ar 20 oed ydi o. Dipyn o glwbiau ni wylio fo hefyd, mae di gael tymor all feddwl. Bod nhw di ildio lot, mae o di bod yn un o'r seren y Fflint. Anath Bradley ddal am hyn. Wel, mae Fflint yn sicr o'r farn a mae'r dyfarnwr yn gorau cael gair efo fo. Bachgen ifanc ydi o. Mae am di fod yn siomedig ta beth efo'r ffordd mae pethau di mynd yn y 35 munud agoriadol yma. Ie, Malx, newydd sôn am yr undeb golis hefyd yn dydi, ond ti'n gwybod, fel ymysodwr, eich Bradley sydd I fod mewn rheolaeth I gadw y golyn saff, ond mae rhaid o fynd am y bêl, ti'n gwybod? Ti'n fewn o fa, mae Fflint yn gwneud yn gret, yn dod oddi ar y linell, yn gwarchod, a ti'n jyst yn gweld, mae Taro Ben Glyn, mae Sean yn trio tynnu nôl. Diolch yn mynd I fewn o fe studs a'i ddalo, mae'n trio tynnu nôl, ond yn anffodus wedyn, just damwain. Dwi'n trio meddwl mae'n trinidio drosto fo ella. Nath o'n gadael I Ben Glyn yna, dwi'n meddwl bod Sean Bradley yn gorfod bod... Na, trio neidio drosto fo. Oherwydd, gyno Fflint yn y gol ddim breaks. Mae o di deifio I lawr, a mae o ar garlam I ddeu gwir, felly fe dith o'n stopio. A wedyn mae dyn yma ni ddal, ond mae hwn gael ffordd I un braw mae dyn ni. Ia, wel, y golwr ifanc ar y fainc ydi David Sespaniac. Ac mae o'n 26 fori, fel mae digwydd bod, y gwrdd o wlad Pwyl, ond mae'n edrych fel tasa Jack Fflint yn mynd I gael cario ymlaen, ond ia, dwi'n tueddu gytuno efo chi, Malcolm, o gan Bradley hawlu mynd ar hwnna. Dwi'n meddwl oedd y bas gan Matty Jones. Wel, mi fydd Fflint yma o hyd, dwi'n meddwl, yn ôl y driniaeth mae'n gael. O, a David Iwan yn ddi-duedd, fel mae o hyd. Dybe pwy mae'n cefnogi? Sgarff hanner ydi sti. Ia, mae'n dweud Fflint o fach fanna. Ond y bêl I Fflint. Ond bas na gan Matty Jones eto, oedd o di reid y spin, beth ydych chi'n galw yn game golf? Oedd o check spin. Yn achdi, Ia. Tair I ddim. Y goliau I gyd o fewn 19 munud. Ac o leia, mae'r storm di ryw fath o ostegi i'r Fflint. Unwaith eto Bale yn chwilio am Burke, ond mae'n cael ei ffynio allan. Sislevich yn nôl at Sears ac I fyny eto yn edrych am Clark, a mae Clark yn edrych ar Owen. Da gan Owen. O hwnna'n brwydr bach dda. Mae'n gystadleuol. Mae'n rhaid chdi fod yn gystadleuol fel ymysodwr. Herwydd ti'n gorau cael dy gorff rhwng y bêl a'r amddiffynwr, wedyn ti'n dalu, ti'n cuddio, ti'n gwybod lle mae o, ti'n mynd I droi o, ti'n deimlo fod tu ôl chdi. Gymaint o agweddi I gyro fod sydd yn fyr weithiau, dos yn hir weithiau, lawr y Sianeli. A mae Sac Clark yn neud. Be fedrith o, praw mae Harry Owen yn neud yn wych yn erbyn o. Cymro Cymraeg, capten y Fflint. At gapten Caernarfon dros y dagan. Reeves ac da I wedi sôn prin am Elliot Reeves, bach iawn Harrison. Hwnna'n gam.
Mae yna sôn di bod yn ddiweddar. Ben Hughes yng nghanol Cae, mae o di bod yn ddylanwadol yn wythnosau diwetha. Ond yn erbyn clybiau y 6 isa, mae o di bod yn dawel. Gormod o'i chwaraewyr amlwg nhw di bod yn dawel. Oes, dwi'n meddwl, gan fod yn chwarae fel cefnostellwr o'ch o dde, diolch yn cael digon o ddylanwad ar y gêm. Yna benderfynu di beidio chwarae Jake Phillips yn y safle yna. Stevenson. A mae penderfyniad dadleuol Lee Fowler yn deud bod mab Wayne Phillips wedi cael ei adl ar y fainc ac yn eisiau gwneud beth yn wahanol. Wel, diolch di gweithio ar hyn o bryd, Malcolm. Wel, na, di ddim, mae nhw'n dal i... Mae nhw'n dair gol ar ei hôl i, wedyn mae Stevenson... Mae'n disgwyl ymwylio. Jonas. Alla honna bod yn gardyn felen gynta'r gêm. Ydy Mae. Kyle Harrison. O hwnna'n rediad pwrpasol iawn gan Lee Jonas. Ia, hynna ni weld. Daco ma'n dod i fewn wan o'r ochr, mae'n mynd heibio fo gwych gael Jonas. Mae'n cael bach ar y bel, ond mae wedi mynd heibio fo. Na, mae bendant yn drosed. Bendant yn drosed. Cyfle i Jake Caernarfon. Ond yn chwarae i Gaernarfon tymor dwytha. I roi'r bel mewn i'r cwrt. Wedi bach gormod ar honna. Owen di aros fyny mynd amdani. Just diffyg bod mewn yn y gêm ydy hynna i fi. Fo Caernarfon, fo ac Ben Hughes. Mae'r ddau yn nhw fo gymaint o allu, ond dyn nhw'n cael y bel. Felly, mae hyder nhw'n mynd i bach, mae nhw'n stredig o bob dim sydd wedi digwydd wedyn. Y bas na, y gwynt gael gafel yma. Ond mae'r rhaid i fi, maen nhw wedi chwarae fo dau ymysodwr iawn o fo Reeves a Stevenson yn ei llinell flaen. Lle chwarae Jake dyle fod i wneud ar y dde, o Kevin Hawdd deud rwan, a Ben Hughes yn ei safle gorau ydy ganol Cae. Efo Thorn a Caernarfon, felly Thorn yn eista, a ddau arall cael ei ryddhau. Gosset yn chwilio am brodyr. Y syniad yn dda yn doedd. Yno Mae Hughes, nôl at Fflint sy'n edrych yn gadar yn eto. Harrison yn ei gwylio hi. Jones cael ei giro gan Thorn. Ie. Llaw oedd honna. Penderfyniad yn erbyn Mendes. Ie, Mendes a Gosset wedi bod gyffyrddus yn ganol y Cae na. Dyn nhw'n cael ei symud o gwmpas, ond dyna beth mae profiad yn reid i chdi hefyd efo chdi. Paws, ddau chwaraewr newid safle, sy'n just siarad efo'ch gilydd, cyfathrebu, un adio. Caernarfon. A Nelly at Owen. Clark. Mae Clark di gweithio'n galed. Falle bod wedi gwneud pethau llachar fel ymosodwr yma wedi gweithio'n galed. A mae eisiau cael ymlaen wneud hynna. Oherwydd yr unig ffordd mae'n disgwyl y gol di gweithio'n galed fel hyn. Dyma mynd i... Nath o'n un gwaith yn hanner cyntaf, nath o'n trio cymeharu ar Owen a dyle fod i reit i loc, sa'n bedair gol i ddim un neu un efo'r golwr. Ond trio neu gormod mae hynna. Trio rhy galad i sgorio gol. Hei, nid y gyfwyddion dod. Just chwarae dy gêm. A gweithio'n galad. Mewn i 5 munud ola. Yr hanner cyntaf. Wel, sbia, mae plan y gêm. Richard Davies Fish yn fanna. Di gweithio'n berffaith i hyn. Sislevic. Reeves, Stevenson. Yna chi ddau enw, da ni heb sôn efo'i gilydd digon aml. Harrison. Gwaith da eto gan Caernarfon. Mae o di'r hoi popeth ato. Mae o a Burke, byddech chi'n deud, a Thorn o bosib hefyd. Dyn nhw'n dyrhau fyny. A tacls bach fel sy'n effeithio pobl o'r gwmpas. Ti'n paid ar oi fyny. A wedyn os di'n nid o, wel, mae fyny ni to fyny do hefyd. Dwy bel ar y Cae ar hyn o bryd. Gosset. Wel, mae werth sôn bob amser am stori ryfeddol Danny Gosset yn dydi. Y salwch ofnadwy gafodd o, mae yma'n capteinio Caernarfon yn Rownd Derfynol Cwpan Cymru ac yn chwarae'n arbennig o dda. Clark eto. Cael ei wylio gan Burke, un o chwaraewyr gorau Fflint. Lledu'r bel, chwilio am Hughes. Di Hughes ni chadw'n fyw. Ydy Mae o, da, at Thorn. Hughes di dal i redeg. Caernarfon
Mae hwnna rhwng Caernarfon a Burke, a mae'r herbel i Sislevic, a mae Sislevic yn canfod Clark, a mae Clark bel nad lock! Da iawn Jack Fflint, a fydde hynny wedi bod yn ddiwedd arni, dim amheuaeth am hynny. Wel, am bas. Oherwydd mae'n yr awr i pyn bach ti'n meddwl, mae rhaid i'r cyffyrddiad yma gan Josh Lock fod yn berffaith, ac eisiau be, mae yn. Mae'n gosod yr ail un iddo fo'i hun i fynd am y gol. Edrycha, mae o'n gosod ti i fynd ar y droed de. Mae'n cymryd i sydyn, a mae'n arbediad a hanner. Mae'n mynd lawr, mae'n cael llaw creiddi, a mae'n gyrru ildio'r cic gornel. Faint o weithiau, mae Josh Lock wedi ffeindio mewn yn y sefyllfa yna, yn hanner cyntaf yma. Jones eto. Dim cweit yn gallu bod mor effeithiol efo'r gic gornel tro yna, mae'n cael cyfle arall Bradley. Reeves yn ôl, gwneud gwaith amddiffynol. Wel, ti'n edrych ar fainc y Fflint, mae yna newidiadau yna, dwi'n edrych ar gwynaf y dyn yma. A mae rai chdi rei clod anferthol iddo fo. Dwi'n meddwl bod i dîm oedd hi'n gwneud llawer tymor yma. Curo 3 gem ys mis Tachwedd? Na. Ond fo? Na. Mae o bob tro. Yn paratoada fo, mewn list i neud gyda. Dim gadael Carac heb di droi. Sears oedd yn penio'n glir. Unwaith eto. Burke. Sislevic efo fo. Burke yn ei chadw'n fyw. Caernarfon. Sbiwch ar gosod, sbiwch ar gosod. Os am eiliad i'r chwaraewyr ganol Cae mewn crysau a gwyn. Owen a Jonas. Caernarfon. Stevenson o'i flaen o. Stevenson. Nôl at Caernarfon, nawr mae gan Burke. Creu chydig bach o le, gael y bel mewn. Oedd hi'n mynd syth at Connor Roberts, ond oedd y mwni am wneud yn siŵr. Oed ta, dim ots os di Connor Roberts gwydi fan hyn, dwi'n clirio on, fi di'r amddiffynwr. A ti'n cael y teimlo, maen nhw'n caru amddiffyn dydi bobl fel Mooney, 35 oed, dyn nhw'n isio ildio gol, a maen nhw'n gwybod faint o droiad sy'r gem am mynd i gael os oes a Fflint yn mynd i sgorio. 3 munud amser ychwanegol, dyma gic gornel gyntaf Fflint, a dyn ni mewn i'r amser ychwanegol ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Caernarfon i chymryd i, dim digon da, hawdd i Matty Jones i chlirio hi. So fe, ni'n edrych ar hediad Harry Owen yma, mae Harrison yn rhyw afal na fo at hynny gris, o mae Iwan ar ôl yn sbio arni. A dwi'n meddwl nath o just gollwng o. Nath o redeg rownd y postyn bella, o nath o ollwng o ar yr eiliad. Pan nath Iwan ar ôl edrych arno fo'r dyfarnwr. A gwastraff o dafliad. A falle, wrth i gefnogwyr Caernarfon wawdio'r ymdrech yna, falle bod y ffaith bod y gornel di bod ni'n mor sal i dylanwadu ar ben defnydd y dyfarnwr. Wel, fel chwaraewr yn y cwrs Cosby fan yn edrych i sgorio, ti angen pêl dda i mewn. Mae 3 gol i ddim cyfforddus i Caernarfon. Stevenson efo Harrison. Stevenson, ie. Ac os ar ryw fath o gysur i Fflint o bosib bod nhw heb ildio yn ail hanner o'r hanner cyntaf? Ie, oedd y 3 gol mewn 19 munud oedd. Ond Harrison fan hyn. Eto, cael un o flaen Stevenson. Stevenson, dwi'n rhaid i bach mwy o frwydr i mewn i'r dacl os tisio. Ond na gostos am cysur, Nick, mae gennau wneud. Maen nhw wedi cael 2 hanner cyfla. Un cyfla da'r peniad wrth gwrs wrth y postyn, a Burke wedyn efo Connor Roberts. Clark, mae'n bwysig iawn i Fflint, nad oes a ddim byd yn deor o hyn. Ond y neb yn edrych fan agwyddi, a mae o'n codi ben, a mae o'n sgrechian ar loc lle oedd y ti. Yr unig ffordd, mae Caernarfon mynd i golli, os dyn nhw'n cymryd ti'n ganiataol, mae'n naturiol i gymryd y troed wrth y smartyn i pi bach. Yndi, mae'n naturiol, ti 2 gol i ddim mewn ffeinal. Ond amser yna, mae rhaid i'r Fflint cymryd mantais. Os ydych chi'n gol gynnar yn yr ail hanner, wedyn mae'r gem newid. Eiliadau ola yr amser ychwanegol. Os na gyfle i chwaraewr gorau Fflint o bosib Burke greu rhywbeth. Ac o dda gan Sears, mae Stevenson yn gwybod bod y bel yn dal yn fyw. A mae'n gic gornel os oes amser i chymryd i.
ella bod ti'n 2 gol I ddim iawn I Gaernarfon, ond ydy'r momentum newid efo 1 gol i'r Fflint. Yn enwedig, petai'n dod nawr. A mae Stevenson yn mynd I fod yn darged wrth gwrs. Caernarfon, sgynnyfon pêl. Mae o'n rwystredig. Mae'r dyfarnwr yn dynodi. Dwi yn ychwanegu amser ar hyn, peidiwch poeni. Bosib o cefnogwyr Caernarfon yn cuddio'r peli. Dwi'n nim. Ond mae na'n wedi cael ei chanfod. A mae Caernarfon efo be fydd yn symudiad ola yr hanner cyntaf yma yn i'w rhoi I mewn. Dim digon da I bwy mae'n disgyn. Mendes ac mae Cwpan y dyfarnwr yn dirwyn I ben. Hanner cyntaf dramatig. Bradley yn rhoi Caernarfon ar y blaen wedi dim ond 6 munud. Matty Jones wedyn efo cic rhydd fendigedig yn ei gwneud i'n ddwy. Ac o fewn y 19 munud cyntaf Sislevich wedi gwneud i'n 2. Chwalfa i'r Fflint. Caernarfon ar y blaen, gwni drafod y cyfan ar ôl yr egwyl. Rownd Derfynol Cwpan Cymru, dim ond un tîm sydd ynddi hyd yn hyn. Caernarfon ar y blaen, o 2-0 ar yr egwyl. Bosib iawn bod nhw'n paratoi'r ymdaith o gwmpas y dre yn barod. Wedi bod nhw'r ymdaith fan hyn yn yr hanner cyntaf yna. 19 munud gymryddi. Oedd hi'n 2-0 a'r Fflint methu credu beth oedd yn digwydd iddyn nhw ar y dechrau. Cadarnhad I chi felly o'r sgôr ar yr egwyl o Mae Jones wedi camu lawr o'r pwynt sylwebu I ymuno gyda fi a Dylan Blaen. Be ddigwyddodd ar y dechrau na Dylan? Be ddigwyddodd I Fflint?
Wel, ti'n goffo clod i Caernarfon hefyd, yn nathon ni sôn cyn y gêm yn bit i chwaraewyr ymosodol o dan nhw, ond ti wedi gweld y 2 gol, Matty Jones, cic i gosod, un cic cornel, a'n amlwg y cic rydd gyda safon mor uchel. Ni weld y goliau nawr, man. Ond y bron sgorio ar ôl hanner munud owen. Oedden nhw'n edrych fatha tîm efo pwrpas yn dodden, fatha tîm sydd wedi bod yn paratoi. Dim ers wythnosau, bron ers misoedd yn meddwl, ei, mae yna gêm fawr diwedd y tymor. Ac oedden nhw jyst yn barod i fynd. Wan, o'na chydig bach o gymysgedd o Fflint ddim arni, o'n i'n sôn am Caernarfon yn ganol Cae yn fanna. Mae rhaid iddo ennill y dacl, mae loc yn llithro fewn ag ennill i. Caernarfon llawer rhy feddal. A wedyn, Sean Bradley, dyna pam oedden ni'n siarad amdano fo ar ymysodwyr cyn y gêm. Herwydd dyma mae o yn medru wneud. Mae di gwneud ers blynyddoedd ac dim syndod o gwbl o weld Sean Bradley efo'r chop anhygol na sy'n twyllo gymaint amddiffynwyr am gol. Ond ni'n sefyll tu ôl y gol, ar olygfa berffaith ar gyfer nhw gyd hefyd, yn wedig yr ail un na. Mewn ffordd, bod ni'n gol hyfryd, oedd hi ddim yn sioc, ni wedi gweld yn gwneud hyn. Mae'r safon da fe, nes ti'n edrych nôl yn amddiffyn y cic rydd yn cael ei roi am y gyntaf. Oedd hi'n drosedd os amheuaeth na? Dwi'n teimlo o fe, y cyffyrddiad na, wedyn, ti'n gwybod, fan hyn. A ti yn teimlo, fel nathoch chi gweud o'r sylwebeth, bod neb yn neidio, yn amlwg tacteg i beidio neidio, a neb yn rhaid ti cael rhywun yn gorwedd tu ôl o wal, a wedyn pawb yn neidio. Ti'n meddwl pan mae'r bêl mor agos i'r cwrt Cosby, bod e'n well i neidio, oherwydd munud e mor anodd i cael y bêl lan a lawr. Mae rai chdi neidio chydig bach. Dwi'n yn gweld dim sens yn deud ti'n mynd neidio o gwbl. Felly mae mor syml, os dyna neb tu ôl i chdi ar y llawr, ti jyst yn rhoi naid bach ar dy tip-toes. A dyna fysa di stopio honna rhag fynd i fewn. Felly cangymeriad. A dim yn aml ti'n gweld rhywun yn mynd y dan y wal fyd, so ti'n teimlo mae rhaid neidio. Mae dyddiau na, di'n mynd... Tysa ni'n neidio, byddwn ni'n dal mor dal o Antonio Jones, ond ta beth, byddwn ni ddim yn y wal am y rheswm yna hefyd. A wedyn mae rhaid, pan mae'r drydedd yn mewn, sa'n gwybod, beth yn y byd sy'n mynd trwy'ch meddwl chi os chi'n ar fainc y Fflint fan yna? Fflint a Caernarfon, oherwydd maen nhw'n teimlo bod hon fatha breuddwyd. Maen nhw wedi paratoi, dwi'n siŵr, am gêm anodd. Lle mae yna chydig bach o, ti'n mynd i'r munud a ola, ti'n mynd gwybod beth sy'n digwydd. Fel cefnogwyr, ti'n meddwl, wow, dyma di Rownd Derfynol, mae hyn yn briliant. Felly, o safbwynt y Fflint, ti'n meddwl wedyn, mae o yn dy feddwl di, mae hyn yn gallu mynd yn fler ac yn embarrassing. A wedyn, mae gen ti bwyslais ar allan i ddim ildio yn y 5 munud, 10 munud nesaf, ond ti'n teimlo dim nhw sy'n mewn rheolaeth. Caernarfon sy'n penderfynu lle mae'r gêm yma mynd, os maen nhw'n mynd ar droed ar ysbardyn mwyn sgorio mwy. Weithiau, chi sy'n holi os na ffordd yn ôl, weithiau chi'n gweld y reality o'ch blaen chi. Yn amlwg mae gol yn gallu newid ond does dim byd wedi mynd yn iawn iddyn nhw Dylan, achos maen nhw wedi cael ambell i gyfle. Gaethon nhw cyfleuon, yn amlwg y Stevenson gyda'r cyfle oedd doedd bant o'r postyn, ond fan hyn eto, ti'n gweld oedd hwn yn bloc enfawr yn dde, ti'n teimlo oedd hwn yn mynd i fod yn gol, ond y bloc yn dod mewn ac moment enfawr fyna. A wedyn fan hyn oedd braidd yn falle hawdd i ddarllen le oedd yn mynd gyda'r bêl, yn arbediad gwych gan Roberts, ond ti'n teimlo bod angen i fe wneud yn well fyna. A wedyn hon sydd yn dod bant o'r postyn ar diwrnod arall, mae hwnna gallu mynd at unrhyw un, a wedyn maen nhw'n teimlo bod yn ôl yn y gêm. A'r gwir ydy, mewn ffeinal, da ni wedi siarad am yr ymysodwyr, ond da chi gyd yn gorau chwarae rhan. A gallai bod o'n rhan mawr, ond fel amddiffynwr i Mooney, honna ddi eilad o, y bloc. Conor Roberts, dim llawer i wneud am arbediad, jyst i gadw'r sgôr fel Mae, felly mae chwaraewyr Caernarfon i gyd wedi troi fyny heddiw. A mae fwy ohonyn nhw yn aros ar y fainc i gamu i'r Cae. Mae'n barti o Rodney Parade wedyn ni ar y dechrau. Caernarfon sy'n mwynhau ar hyn o bryd. Pwy o oer yw pethau'n gallu newid wedi'r egwyl. Gewn ni weld. Ni'n mynd am egwyl fach nawr, ond chwaraeon byw ar S4C heddi, rygbi i ddod ar ôl ni. Mae dartiau i ddod penwythnos nesaf hefyd ar y sianel. Pencampwriaeth dartiau Prydain. 3 diwrnod o ddartiau o radd flaenaf. Y frwydr yn fyw o ferthyr. Dartiau Pencampwriaeth Prydain y penwythnos nesaf ar holl blatfformau digidol S4C.
Croeso nôl ato ni, Rodney Parade yw'r llwyfan Rownd Derfynol Cwpan Cymru JD. Drychwch ar y sgôr na, mae'n 2-0 i Caernarfon. Caernarfon erioed wedi codi Cwpan Cymru. Yw hynny mynd i newid? Wel, mae'r tîm ieuenctid i dangos yn glir iddyn nhw sut mae'n gwneud hynny. Nhw'n ennill Cwpan Cymru penwythnos diwetha. Tîm dan 4-15 yn erbyn y seintiau newydd. Draw ni at Sioned Dafydd gyda rai o'r chwaraewyr. Ie, mae tîm dan 19 Caernarfon wedi gosod y safon yn barod mis yma. Mae Caron a Osian, ddau o chwaraewyr y tîm yn cadw cwmni i fi. A boes, llon gyfyrchiadau enfawr yn ennill Cwpan Ieuenctid Cymru. Caron, ti yw'r captain, just pa mor browd o ti i godi'r cwpan yna? Ni'n falch iawn, ia. Oedd yr hogad gweithio'n galad dros y wythnosau ddiwetha. Oedd ni'n gwybod dechrau season aim ni, oedd y cyrraedd y final eto fel nath ni'n bwyn ddiwetha. A oedd ni'n cam yn bellach bwyn yma, cyrra fo, so ie, da ni'n falch iawn. Ie, cam ymhellach. A Osian, ti gath gol gynta Caernarfon, a oedd hi'n differ o gol, nag oedd hi? Oedd, i gyntaf ddim fi oedd o fod yn gymryd i. Charlie oedd yn gymryd i, wedyn nath o wal setio fyny, a nath o ddweud, gwan. Gathen ni meeting cyn y gêm, oedden ni wedi chwarae TNS yn Sydre felly, a nes i sgorio 1 gol o 1 lle, so ie, ni don y final. Mae'n neis. Ie, chwarae teg i chi, a chybod y ffaith bod y tîm cynta mas fan hyn nawr yn Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Karen, ti'n just faint o ysbrydoliaeth ma hwnna i ti a gweddill y tîm? Mae'n lot, ia. Ti'n gweld mae'n golygu fans efo tu ôl fi. Mae'n golygu byd i'r cymuned ma a bod dim, ia. So, ia, cyrra 3.5 time, so dim bad, ydy. Ia, good big inspiration i ni gyd, ia. Ia, Osian, war y teg, i chi wedi cael y dechreuad perffaith yn yr hanner cyntaf yna, nag i chi? Do, Brad sgorio signature Brad, really, cytio fewn a fel Matty Jones, ia, free kick, 1 lle na Hughes, titha, a ia, goffan ni off o'r corner. Fewn y second half fan, 5-0 gobeithio. A wrth gwrs, Julian yma, a wrth gwrs, yr uchelgais i chi, boys, yw i fod mas fan hyn rhyw ddiwrnod yn chwarae i tîm gynta Caernarfon? O, gobeithio, ia. Dyna ti'n ysbrydoli wneud, beth ti'n dod trwy'r academy o ddim, ti isio chwarae first team, a chwarae gema mawr fel mas, so ia, da ni gyd yn fod falle ni eisiau bod, gema mawr fel mas, ia. Y boes llongyfarchiadau, croesi bused, falle bydd na 2 cwpan yn dod i Caernarfon ar ddiwedd y brynhawn. Wel, ni'n barod i fynd nawr ar gyfer yr ail hanner fan hyn yn Rodney Parade. Felly nôl at ein tîm sylwebu ni. Diolch Sioned, hyd y gwelwn ni. Yr unig newid sy'n mynd i ddigwydd ydy bod Jake Phillips yn mynd i ddod mlaen i'r Fflint ac diwedd ar be sydd wedi bod yn sioc i bawb gan gynnwys i dad o Wayne Phillips. Penderfyniad tactegol o ddim di gweithio. A Jack Thorne sy'n gadael y maes. Felly newid o rhaid i wneud, Malcolm. Oedd, wel, wedych chi'n amddiffyn pan ti 2 gol ar ei holi. Felly mae'r asgell lle yma yn rhydd i ddod ar y cae i Jake Phillips wrth gwrs, a wedyn beth i ddigwydd ganol cae rwan ta yma. Hughes di gael mynd yn ôl i'w safle gorau yn ganol y cae yma efo Caernarfon. Maen nhw wedi newid y cefn hefyd, maen nhw wedi mynd 4 yn y cefn, felly mae un dyn wedi cael ei symud i fewn i ganol cae. Wel, mae Jake Phillips wedi ennill Cwpan Cymru unwaith, a hynny pan oedd o efo Cae Ras. Ddoth o ddim oddi ar y fainc, ond oedd wedi gwneud digon i gael i fedal. Mae rhywbeth arbennig iawn, dramatig iawn yn mynd i orfod gweithio os di'n mynd i gael ail fedal, ond o leia mae'r un newid wedi cael ei wneud, a dyna ydy'r testyn ffafod. Dim mynd i ddod Phillips allan o'r tîm, ond mi oedd Ben Hughes allan o'i safle. Bradley sgoriwr y gol, gychwynnodd y chwalfa gynnar. Just bydd bach eto. Er 2 gol i ddim, peth gynta Sanegas, Richard Davies, yn y stafell newid o ceff awr di hwnna. Ond dyn yma, 4 awr cynta boes, gynta i'r bêl gynta, ne, bendant, i'r ail bêl na. Teimlo, mae'n Caernarfon jyst yn gyffyrddus yn y cefn, ac yna nhw 2 ymosodwr yn chwarae i fyny'r lle flaen, a ti'n edrych ar Stevenson, ti'n edrych ar
chwaraewr i prif sgorio nhw sydd ddim wedi cael llawer o'r Bêl, Reeves, Elliot Reeves, a dain nhw sydd ddim cyd chwarae o gwbl sy'n siarad ydod rhwng y dain nhw. A dybed fydd y dyfodiad Ben Hughes i ganol y cae yn newid hynny, ac mae yna gymaint o beli da fel arfer a mae Fflint ar ei gorau yn dod o'r cyfeiriad yna. Lock. Julian Bradley dim yn cyrraedd. Y dyfarnwr oedd yn mynd i roi cic, ond mae'n gweld bod y fantes gan Fflint, a mae'n gadael i'r fantes gael ei chwarae. Y Bêl i lwybr Hughes. Arferchog. Tackle dda iawn fanna gan Mooney. Lock eto. O, Heibio Phillips. Mae Lock yn gweld Clark o'i flaen o. Tu allan mae Sislevich. Sislevich. Mae'n ei thanio i cael ei gael lawr gan Lee Jonas. Ia, gret gan Lock, de. Jo'n ymwybodol, weledigaeth o, just ar ôl y troiad gwych na fanna, de. Mae'n mor gyflym efo'i draed. Heibio dyn, codi ben, wedyn, syth i Sislevich. A mae o, just cymryd ti ar yr ail cyffyrddiad ar y hanner foli sy'n foli anodda sy'n medru cymryd ar. Mae'r techneg yn gwrdd bod yn berffaith, ond mae'r bloc arni. Wel, mae Sears yn feistr ar y tafliadau hir. Bob tro dwi'n deud hynny, maen nhw'n taflu'n fyr. A weddwch chi be, mae wedi'n neud o eto. Lock. Amser i edrych. Sislevich. Amser i groesi. Pwysig, pwysig. Lock yn ei thanio'i. Clark! Mae dal i chwilio am ei gol Maz a Clark. Ia, jyst i bach yn fler, Lock yn dal i thrawsi eto, jyst cadw lygad ar y Bêl, a wedyn, chas ymwyd i targed i hun, dim pwed o'r peniad. Stevenson, pêl gan Phillips, mae Phillips di dal ymlaen a'i rediad. Stevenson, gallu gwneud gwahaniaeth mewn gemau, gol fel y honna fod o dyna ydi. Ie, ti'n jyst gweld Dagan Phillips jyst yn bwydo'r Bêl lawr yr ochr teg at hwn. A wedyn ddylia Phillips derbyn y Bêl yn ôl. Mae wedi gwneud y rhedeg i fewn i'r cae teg at y cwrt Cosby, ond o bosib bod yn profi Stevenson hanner cyntaf siomedig. Mae'n trio gwneud rhywbeth ddigwydd. Bron bod yn cyrraedd am Derfynol unwaith. Ac lle chwilio am y bas, mae'n trio mynd yn ôl. Chwarae teg i Mooney, jyst dal i dir. Gwaith am Derfynol da. Mae'n mwy neu un ffordd o gyro'r am Derfynol does. Ti'n bod ddech chi gyro fo fydd y symudiad. Jyst chwarae'r Bêl i fewn i Jake. Wedyn mae'r symudiad yn gyro fo i gael y Bêl yn ôl. Dyna'r gwir plaen amdani, 2 i 0 i Gaernarfon. Y goliau gyd o fewn 19 munud. Mae rhaid i chwaraewyr fel Elliot Reeves, mae rhaid i chwaraewyr am Lyca Fflint gam i fyny. A pan ydych chi'n ystyried beth sy'n o flaen Fflint mewn wythnos, maen nhw'n chwarae yn Met, a fe allan nhw golli lle yn yr uwch gyngrair. Snad nhw'n ennill honna, lle gallu bod yn wythnos ddifrifol. Stevenson, mae wedi gwneud digon. Stevenson, yn ergyd yn dod mewn gan Hughes. Lock, pwysig. Pwy oedd yn eto, Burke yn ceisio cadw pethau'n fyw. Y Bêl fyny at Clark. Ia, oedd o'n trio cael ei allan ar ei droed chwyth, oedd yn lle cymryd ar ei droed de, Burke. Hon oedd yr rhedeg gan Stevenson. I byd bach o lwc yn fan hyn, ond unwaith mae'n cael. Mae'n croesi'r Bêl yn ôl, pas bach dda o'n email i Hughes, ond y bloc, pwy nath wneud y bloc? Harrison. Wel, Harrison wneud yn wych, ond edrych yn fanna rwan, pam gweithio ar dy droed chwyth yn lle jyst cymryd ar dy droed de? Mae'r cyfle di mynd, mae'r bloc yn dod i mewn, ti'n ei amser i amddiffyn o ddod yn ôl. Hefyd sawl bloc, a wedyn dan ni'n gosit ar y diwedd, mae o'n profi reit, maen nhw wedi gwneud y gwaith yn ymysodol, ond mae yna intensity sydd maen nhw'n amddiffyn y cwrt Cosby hefyd rwan. Ie. Fi am fynd i'r barbwr yn Gaernarfon i'w bryd. Chansy'n lliwyd am Malcolm. So'n siwtio fi? Dwi'n meddwl sy'n hwnna'n berffaith yn chdi, yn y got gwyrdd na gan chdi. Neb i sôn am y wig, dwi'n arfer yn ysgo. Yn dod. Maen nhw'n ifanc, maen nhw'n frwdfrydig, a maen nhw'n dal i gredu. Synogol allan at Burke eto. Mae Hughes yn mynd ar rediad am sgrechian amdani hi. Rediad da, mae'r Bêl efo gwiriad bach caredig yn mynd i'w lwybr o. A dyna lle mae Fflint eisiau gweld Ben Hughes yn dod o ganol y cae. Da fanna gan Mendes, allan gan Sears.
pwysig gyntaf. Harrison. Cosedd arno fo. Os bysa Fflint yn mynd ymlaen a colli hon, fel mae'n edrych ar y funud, a ti'n deud am colli'r gem wrth nesaf fel lawr, mae'n rhaid i ni fawr cael ei mewn i penna nhw wrth yma, werth nath o cyn y gem. Ond falle fe peth cyntaf neitho ydy penderfynu teithio fori i Met i wneud siŵr nad oes unrhyw anhap yn digwydd ar y ffordd. Ond y gwir amdani, be mae rhaid ni gofio, enillwyr y gêm yma sy'n mynd i fod yn cynrychioli Cymru yn Ewrop ac ar hyn o bryd, fysa chi dipyn hapusach yn gweld Caernarfon yno. Wel, dwi'n cofio nôl pan oedd y Covid ac nath nhw ennill y gemau o gyfla ac nath nhw jyst wadd i fynd i'r her yn yr Alban. Ond nath nhw fynd drwodd i Ewrop am y tro gyntaf erioed do, a sbio fyna'n ddigwydd, gurodd nhw gêm drosodd yna, a sbio dyn yma, Darren Thomas Messi. Yn y cyfamser, mae yna get gornel. Matty Jones i chymryd i. Oedd Clark yn dod fewn amdani Owen gafodd ei goryn iddi. O, anlwcus. Jonas, a hynny rhoi cyfle i Mwni gan fod ei gapten goset. Ie, ti'n bod y glen yma efo. Anlwcus, dwi'n meddwl. Bagler dros draed i hun pan mae'na gyfle Stevenson yn gwneud yr hediad. Sislevich, peniad yn ôl gan Phillips ac yn ffodus iddo fo. Nath Sislevich yn cweit gallu brathu. A mae'n rhaid dweud mae just fo mae Caernarfon yn gweithio'n galad. Ond hwnna hefyd dim llawer o obaith ag oedd, ond mae Sislevich efo'i golwmdra yn mynd rhwng y ddau a just y cyffyrddiad na methu gael i o gwmpas y golwr. 7 gêm gyngrair mae Sislevich wedi cychwyn y tymor yma, ond mae gafodd ei ddewis wythnos diwetha ac mae wedi ennill Cwpan Cymru 6 o weithiau efo'r Seintiau Newydd ac mae wedi bod yn ddylanwadol iawn yn ddiweddar. Wel, yn y stafell newid, Nick, efo chwaraewyr sydd ddim di curo'r gwpan, fel Sean Bradley, oedd o, gath o dod i'r cae y blwyddyn dwythan efo'r Seintiau Newydd, ond sicr oedd o yna, oedd o yn y stafell newid, sydd dod i arfer i ennill. A wedyn, mae'n mynd o gwmpas yn y stafell newid, Sac Clark, na ddo chwarae yn y gêm y Seintiau Newydd blwyddyn dwythan. A mae pob wedyn efo'r un agwedd, maen nhw'n ymeddelfryd o ennill, a mond hynna sydd wedi bod trwy penna chwaraewyr Caernarfon pnawn yma. A gyda chi sôn am y gemau Ewropeaidd, gemau mawr, a mae profiad o chwarae gemau mawr yn talu ar ei ganfed fel mae y prynhawn yma yn profi. Bradley. Gychwynnodd y cyfan. Wooler. Fyny at Stevenson, sbiwch lle mae goset. Jones wedyn. Pêl bach sydyn allan yn chwilio am Sears. A Sislevich efo fo. Ia, gwych gan goset, de. Fel sa'ch di meddwl allan sy'n bod jyst marcio atha gwagle neu bolch yma na i stopio fo basio allan. Na, trio dwy ni, unwaith mae Stevenson yn ymwysodwr yn cymryd cyffyrddiad gyda, trio dwy ni'n sydd ar ei pwysau efo, gwych gan yma. Ia, mae gwaith chwaraewyr canol cae amddiffynol fela. Ti'n tynnu pwysau oddi ar yr amddiffynwr, ti'n mynd gorau neidio fewn achos ti'n gwybod bydd Dani jyst yn brathu ar sodla neu ar flaen traed yr ymwysodwr, gwaith da. Sears, dwi ddim yn mynd i ddeud bod o'n taflu'n hir. A mae o'n gwneud. Chwilio am Harrison, o beniad o. Synogon i chlirio hi, a mae'r bêl yn ôl i mewn, sag am sefyll. Na, goes Mendes, oedd hwnna'n gyfle yn doedd. Oedd hwnna'n gyfle i roi pen y mwdl ar yr ornest yma. Nath o wedi amdani. Ti'n byth cweit yn teimlo bod y cryfan yr awyr. Mae'n glamp o seis, mae'n fawr yn gorfforol, ond chwaraewr pêl-droed da yn dechnegol ydi o'n fwy na yn yr awyr. Da gan Caernarfon. A Matty Jones. Matty Jones ddim di meddwl mae'r bêl yn mynd allan. Nath o fynd efo i ddyn, ond mae Caernarfon fanna yn chwifio i breichiau galw ar y cefnogwyr. Chwaraewch i'ch rhan. Go iawn, maen nhw angen nhw. A fflach bach. Un gol, cofia. A mae momentum yn troi. Yw unig gwpan fydd Fflint yn codi ar hyn o bryd. Phillips yn paratoi i gymryd y tafliad. I'r cwr 6, Mendes yn mynd amdani. Sislevich oedd yn ôl. A pob un chwaraewr mewn Cris melyn yn gwybod pa ran i chwarae pan mae'r angen. Burke yn ôl i mewn. Mendes yn ei chlirio hi.
Fflint. Cael ei chasglu yng nghanol y cae eto gan Caernarfon. Eto, just Caernarfon eisiau bod gyntaf i'r bel yna. Sears yn neud y dda, just signo i ymosodwr i fyny ni erbyn o, wedi just mynd rownd i ochr o'i benio hwnna. Mooney yn gwneud digon. Reeves yn dod nôl. Da, Reeves. Mooney mewn. Reeves yn dawnsio dros y dacl. Dal i fynd i Y dyfarnwr yn meddwl am adael ar fantes fynd, ond mi oedd hi'n brosed. Fe chwaraeodd i wan arwyr Griffith mor hir ag a galle fo. Nawr te, tasa na Matty Jones fan hyn. Ys na berig. Ia, cyrda'r Elliot Reeves yma na, jyst mynd heibio ddau, chwaraewr gael i dynnu lawr, ond oedd o isio, oedd o mynnu ar ysad i draed i trio gael ergyd i fewn. Rwan ta, maen nhw'n cael siar o'r gêm, chydig. Yn y munud yma, rhaid cyfyd mantais a sgorio. Agosau at yr awr. Phillips, yr unig eilydd mlaen hyd yn hyn, yn ei chodi, mae'n bêl dda. Peniad da iawn allan gan Mooney. Nôl mewn â hi. Phillips eto. Allan at Reeves. Nôl at Phillips i dal i'r edeg. Harris yn dod ar draws, cic gornel, gwell gan Fflint. Wel, eich bod Ellis Reeves wedi cael mwy o gyffreddiadau yn y 3 munud dwytha na mae wedi cael gweddill y gêm. A mae ddalanwad yn amlwg, jyst yn ceisio lincio pob peth at ei gilydd. Mae'n glyfar, pwysau gret ar y bas. Cic gornel. Yep. A mae Jake Phillips yn brysur ers dod ymlaen hefyd sawl cyffyrddiad. A mae'r obel yn cael ei ffwnio allan gan Conor Roberts benderfynod am ryw reswm byd y dal honna. Mae'n gic gornel arall. Ac fel cyn ymosodwr, sa fi licio yna li, am hyaidd, camddealltwriaeth, gael ei bod beth isio, sa chdi meddwl wedyn, iawn, mae hyn yn panicio, fi bach wan. Mae'n illa yna'r cyfle mynd i ddod, ond mae'n gorfod pwnio hwnna. Cornel arall, eto. Phillips i chymryd i, mae honna digwydd allan braidd, nôl gan Owen. Clark oedd yn ôl. Owen, da. Cael y bêl heibio Clark. A dylanu chydig bach yn angharedig, mae'n drosedd arall. Y ddau chwarae. Yn mynd lawr, gosed dwi'n meddwl oedd efo Owen. A mae hwn yn gyfnod dwi'n bach gwell Fflint, o le mae'r bêl yn y treian ola o'r cae. Wel, ni weld o'r ongl yma, mae'r ddau nhw yn cadw llygad ar y bêl. Oedd yna Benelin gan Owen? Oedd yn gwybod lle oedd gosed, ti fi bach? I Benelin o sydd bendant yn ei ddala. Ti'n gweld yma, unwaith mae'n bownsio, ti'n meddwl, allu naill un dynnu allan. A ti'n just gweld gosod dod i fewn o'n. Benelin just yn ddalo. Wan. Hwna'n un cas. Cic arall, nag unwaith eto. Phillips, sydd wraidd popeth nawr. William Owen, Owen i chadw'n fyw. Mae'n siŵr bod Danny Gossett i fel, sut wedi cic rif i ffwrdd ar ôl cael Penelin yn y wynaf? Synogo. Jonas. Dyma'r cyfnod hira i mi gofio pan mae'r bêl di treulio yn hanner Caernarfon o'r cae. Dim llosedd, y bêl yn cael ei hennill yn 10 ar y weitha protestiadau Clark. Ia, Caernarfon oedd o de. Sori Mal, beth sy'n ni'n dweud ail hanner ydy hyd yn hyn, gwnnw wedi gweithio yma mae ddechrau. Reeves. Harrison oedd efo fo. Y bêl at Mendes. Mendes. Locks, bych ar y lles gan lac o gael flaen yma Bradley a mae Clark. A mae'n mynd am yr opsiwn i'r chwith. Bradley yn y cwrt Cosby. Clark y tu ôl i Clark, mae Jones. Ia, llyfar. Ia, na jyst yn mynd i ddeud, mae'n perfformiad ail hanner i Fflint ac i di weld diwedd y gêm, Fowler yn deud, nathon ni reoli'r ail hanner, ni oedd y tîm gorau. Mae'r gwaith i wneud i Gaernarfon. Felly maen nhw jyst dweud, da ni'n aros yn siap, os da ni'n cael cyfle i wneud hyn, ac ymosod, a nhw'n i ymosod efo 2 neu 3 i ddechrau, ond mae Gaernarfon wedi gwneud i gwaith caled yn yr hanner cyntaf, jyst amddiffyn fel tîm sy'n bwysig rwan. Ti'n gweld loc yma, ti'n pan gwneud gymaint o le, mae'n cael titiad i byd rwan. A wedyn mae Fflint yn gorfod chwaraewyr ymlaen i trio gael gol. Bradley sy'n mynd i gymryd y gic gornel. Y tro yma mae Clark yn y cwrt 6 yn ogystal â Sislevich. Cic sal. Sal iawn. Goset. Oedd i aros nôl.
Allan o hi gan Jonas. Lock. Mewn i'r hanner awr ola. Llai na hanner awr cyn bydd Caernarfon yn creu hanes os di pethau'n para fel hyn. Clark dangos y cryfder mae Malcolm Allen wedi bod yn sôn amdano fo. Dyna'r gwahaniaeth yn ei chwarae fo. Go iawn, dyna di'r gwahaniaeth felly i bod yn y seintiau newid llawn amser bob dydd, codi'r pwysau. A rwan dim yn ofn, reid i gorff yna, efo'i gyffyrddiau cyntaf. Mae'n cael ei pynsio i fewn fo, a mae'n gyffyrddiau cyntaf fo, just ar ei rested, come on then. A be dyn ni newydd gamol, Danny Gossett yn neud, be sgen y Fflint ddim yn fanna, ydy chwaraewr canol Cae'n dod a dwy'n y bel oddi ar ei draed o. Felly mae'r amddiffyn nhw'n stuck, ti wedyn angen rhywun i helpu. Jones yn gadael y gic i Bradley. Ond yn gic dda, mae'n tentio. A mae'n gic gornel oedd angen y peniad amddiffynol. A Mwni oedd yn codi law i gydnabod y bel mewn. Jonas oedd gael i benni di gyntaf. Nôl dwi'n ei. Jones i gymryd y gic. Wrth gwrs, fe fydde un gol arall yn ei llafu. Os nad i'n farw'n barod fel gêm, a mae'r bel mewn yn sydyn. A Bradley, y golwr yn gwneud digon. Mae'r bygythiad yn dal yn y Mwni. Unwaith eto mae'r golwr yn gwneud i waith yn dda. A mae Fflint yn achub Fflint. Ia, fydd y chwaraewydd Caernarfon eisiau sgorio wrth ymwyl i cefnogwyr nhw wrth gwrs yn y gol yna. Gossett, gwahodd yr hediad gan Bradley. Woolham sy'n yno. A Bradley o dan drwy'n i cefnogwyr. Yn gwneud yn arferchog ac yn ennill y tafliad. Na bod i gilydd o'r seintiau newydd ella. Yn sicr. Bradley just mwy clefar, mwy smart. Ond oedd un y diwedd. Dath yr ail ergyd i fewn sy'n meddwl mynd i sgorio cyn gymaint o goliau tymor hyn. Oedd hi ar ei ffordd i fewn. Sears yn cymryd i amser yn y cyfamser i ddod i gymryd y tafliad. Clark yn aros, Mwni'n aros. Sears yn taflu. Owen yn cael ei beniddi, Clark. Mendes. A dyna be ydi brwydyr ar y llinell ddeunaw. Lock mae'n llithro. Mae'r bel gan Caernarfon. Caernarfon eto, mae'n rediad lawr yr asgell gan Wayne Phillips. Jake Phillips, mae y bel chydig bach tu ôl iddo fo. Y bel i Lwybr Stevenson. Mae Reeves yn symud at y postyn pella. Pwy oedd yno? Pwy oedd yno? Y peiriant Danny Gossett. Di blinder ddim yn ei erfa fo. 31 oed. A faint o filltiroedd o di cyfran baro praw ma. Ond y sicr, beth dwi'n licio amdano fo, di darllen y gêm, de. Mae'n darllen y perig yma'n unig. Ydych mae'n dod o draws. Dwi'n rithro i fewn, dwi'n neidio i fewn. Mae'n disgwyl, tita, cyma fi ar. A dwi'n digon da i wneud hynna. Pêl-Blair. Cael ei harbed. Jonas. Mendes dim y tro cyntaf yn y gêm yn llawio'r bel. A Pablo Mendes gynt o Geicona, gynt o Bala. Y bel gan Jonas. Gic yn cael ei rhoi ac presenoldeb Bradley yn atal y Fflint ag i chymryd i'n sydyn. A mae yna 5 munud ar 20 rhwng tîm hwn a Siom. Sioms di bod yn bygyff bod yno ers y 19fed funud o'r gêm os nad ynghynt. A Phillips eto i gymryd y gic. Mae wedi bod yn ganol popeth yn yr ail hanner. Mae ers dod mlaen fel eilydd. Connor Roberts. Ie, ti'n edrych ar Ben Wyn illa ar y fainc. Dyna fo lygad am gol hefyd. So fo'n medru dod â fo i'r cae. Just i newid y rhythm dipyn bach i Fflint. A chi achlysur i Rio Owen. Paratoi i ddod mlaen. Bachgen o Academy Clwb Pêl-Droed Wrexham. Paratoi i ddod mlaen. Ia, do'n un o'r wneud y goliau sos dwytha yn nebyn Bai Colwyn. Yn Bai Colwyn. Da ni'n meddwl mae mynd i ddod mlaen yn lle un o gyn arwyr
Wrexham. Adrian Sislevich mae o. Gŵr sgorio dros Wrexham yn Wembley. Mewn gêm ail gyfle mewn Rownd Derfynol Cwpan yn wir. Mae Mendes, dwi'n meddwl, Cardinalin. Gormod o fan dros edde. Mae y dyfarnwr yn cyfri 1, 2, 3, 4 a di penderfynu 5. Paolo Mendes. Mae'n garden yn ni. Dim Cerden. Hybydd ola, dim mwy. Ie, bod hwnna'n eitha pwysig. Dwi'n yn siŵr os oedd yn gwybod yn union be oedd yn neud. Oedd Reeves di troi a wedyn bwydo. Chwilio am yr 1-2. Ac mi fydd na gymeradwyo i'r ymadawiad hwn. Adrian Sislevich, sgoriwr trydydd gol Caernarfon yn gadael y cae. A honnodd ei gol o. Just mwni fo'r peniau gyntaf yna. O'r bwysig, ond ei, hon i wrth y modd yn fewn o'r posib bella. Dyna be mi o'n neud. Mae'n dal i gredu, mae'r bel yn dod ar draws fo, a mae'n just cael y peniad sydyn na iddi. So mae'n taro draws a mynd dros y llinell gol. Am brofiad i Rio Owen. 19 oed. Mae wedi gwneud 10 ymddangosiad rhwng popeth i Gaernarfon. Yr olbeniad fanna gan Kyle Harrison. Y tafliad yn mynd o blaid y Fflint. Ac wrth gwrs, Jake Phillips wedi cymryd bob cic osod, bob tafliad, gwneud bob hediad, a mae penne'n dal i gael ei hysgwyd. Be oedd tu ôl i'r penderfyniad i adael o allan o'r tîm cychwynnol? Mewn o'r tafliad. Allan gan mwni eto sy'n cael gêm dda. Nôl mewn fygythiad yn fanna! Oedd o gan sefyll. Oedd o gan sefyll. Di honna ddim yn mynd i gyfri. Ond gol i rwyd i hun fysau di bod. Ydy'r chwaraewr sy'n can sefyll yn amharu fo'r chwarae. Dyna'r unig cwestiwn, ac yn amlwg mae hein di penderfynu mi oedd o. Ar rhain sir, so dda. Ni jyst gofyn y cwestiwn. Mae'n cael ei wrthio, sa'n cwestiwn am hynny. A y dyn oedd yn cam sefyll. Mae'n ei weld rwan. Oce. Mae'n dod allan. Yndi. Mae'n chwaraewr yn dod o tu ôl. Mae'n ei weld o fan hyn. Mae o. A mae o'n jyst yn ei wrthio fo. Penderfyniad cywir. Lle maen nhw'r a dyma nhw'r gwych. Ie, y ddau'n dallt i gilydd. Da ni'n mwy na lai o fewn yr 20 munud ola. Yn ôl at y pwynt o'n i'n gwneud, Malcolm, oedau am funud. Gan loc. Efo fo. Synogo. Cic gornel ydi hi, y cyffedriad ola oddi arno fo. Cyfle i Gaernarfon. Daro eto. Ie, chwarae gwych. Josh Locke, mae o efo'r gallu na i. Just newid ger yn sydyn, efo'i draed sydyn a mynd heibio bobl. Wel, pan ydych chi'n meddwl, Bradley a Locke yn marfenthyg o'r Seintiau Newydd am gyffeiliad i Gaernarfon. Am hwb maen nhw wedi bod i'w tymor nhw. A Bradley i gymryd y gig Fflint. Yna drosedd, beth bynnag nôl at y pwynt am Jake Phillips. Edrych yn ôl, mae rai bod o'n gamgymryd i adael allan oedd. Pan dyma bod trwy gynhawl i ddeud rwan, yn ei edrych ar hwn gyntaf, ond be na i ddeud ydy. Oedd hi'n benderfyniad mawr, oedd ni ddim yn disgwyl gan Lee Fowler, oedd wedi deitha Jake Phillips dy Gwenar, bod o ddim yn y tîm, a mae'n edrych sori galon, ond cyn cyrraedd yma heddiw, dwi'n siŵr. Ond pan ti wedi mewn i gem fel hyn, dwi bod tro'n meddwl, mae rhai chdi cael balans yn dydy. A Jake Phillips oedd yn reid y balans na, oedd wedi rhaid Ben Hughes allan ar y dde. Mae hynna wedyn yn mynd at un o'r chwaraewyr gorau di o ganol cae sy'n mynd i creu a rhedeg o fel a sgorio goliau. Felly oedd y balans ddim yna ar ddechrau'r gêm a dyna pam gath ei ffeindio allan o'r 3 gol mewn 19 munud. Wel, wrthnos nesaf mae'n y gêm anferth arall i dîm Lee Fowler a Steve Evans. Y Cofis yn Ewrop ydy'r gan a fydd y Fflint yn yr uwch gyngrair. Fydd honna'n gan gen i cefnogwyr nhw. Fe alle hynny ddibynnu ar ei gêm nhw yn Met Caerdydd y penwythnos nesaf. A mae dybiau i y bydd Jake Phillips yn cychwyn honna. Trwt, Stevenson yn cyffyriad hyfryd gan Ben Hughes. Hughes yn mynd i hun. Fanne mae o'n effeithiol. Fanne mae o eisiau bod. Fanne mae o'n berig.
A yn anodd pan mae 2 gol i ddim I lawr a ti'n dal gyda'r credyd dy hun a torchi llewis i byd bach a dangos cymeriad a mae'n neud hynny codi ben i ddnod I edrych lle oedd Conor Roberts yn y gol ond just plygu byd bach doedd oedd o'n ymestyn amdani felly methu reoli yr ergyd I fewn a cadw I lawr. Lock. Jones. O, mae hwnna'n bast ddyle ddim gyda'r lock. Da iawn gan Sanogo. Y bêl allan at Phillips. Phillips yn troi o'i flaen o mae Reeves a mae Stevenson. A mae'n bêl gampus. Mae Mooney di mynd efo Stevenson. A Phillips di dal ymlaen i'r rediad. Mae'n chwilio nawr am Reeves. Ddim cweitig yn effeithiol fanna. Ie, da gan Phillips. Di'r bas yn ôl teg ato ddim yr ora. Mae hwnna'n gorau bod lot fwy meddal fel bod o'n gallu mynd efo'r cyfryd cyntaf fel nath o, ond efo chdi bach fwy o reolaeth. Oedd y bas yn ôl teg at Jakes, jyst fod rhyw blast. Ond mae'n chwarae'n gampus. Sanogo at Owen. Tu allan I Owen mae Jonas. Ymhellach I fyny'r cae mae Burke. Mae Caernarfon yn ei cholli, neu'n hydrach Hughes, a mae Lock yn ei tharau allan at yr eilydd bach. Rio Owen, Lock eto. Mooney. Goset. Hyfryd. Y bygythiad yma, y bêl. O, nath y digon amser gan Lock. Cymryd I amser! Da iawn Fflint! Mewn wedyn gan Clark. Ardderchog yn amddiffynol gan y Fflint. Trio cyrraedd ti mewn I pyn bach, ond dwi'n meindio I wneud gwir. Maen nhw 2 gol I ddim I fyny. A gwych gan dyn yma, Nutmeg, Rio Owen, a wedyn y cyflymdra yna. Ond hyn dwi'n licio. Ta, mae'n rhedeg efo'r bel, mae'n gwneud I ben I fyny a pas perffaith I Josh Lock sy'n twyllo, cael ei ergyd ar bediad a mae Sac Clark mor anlwcus peidio cyrraedd hwnna. Owen, nôl at Sears. Yr hediad gan Clark ydy hwnna y gormod arni. Hapyd stad o Sac Clark yn dilyn I mewn yr ergyd. A da chi'n clywed cefnogwyr Caernarfon. Maen nhw'n gwybod nawr, chwarter awr o'r gêm yn weddill. Chwarter awr rhyngddyn nhw a bod yn dystion I hanes. Caernarfon, chwilio am Stevenson. Mae Caernarfon yn gwybod bod Fflint angen tair. A mae hynny'n golygu bod nhw angen un gyntaf. Mae'r bêl gan Bradley. Bradley. Lock, ond yn cael ei chipio gan Caernarfon. Mooney. A da chi'n dechrau meddwl ydy'r dathliadau yn dechrau. Ydy'n amser I chwaraewyr fel Darren Thomas a Cofi Messi gael ymuno yn y dathliadau. Mae'r eilyddion nesaf yn mynd I fod gan Fflint a Joshua Jones yn dod ymlaen yn lle Michael Burke. Mae Burke di chwarae'n dda, Malcolm. Mae hanner gyntaf, fod gath y cyfleoedd Goras Filicio, heblaw y peniad yn ebyn y post. Ond dod I fewn yr ochr chwith ma, ond yn yr ail hanner na nath o just I fi, yn lle ti fydd yr ergyd ar ei droed dell, ers o fod I cael ergyd ar y gol, nath o trio disgwyl I ddod ar ei droed chwith. Mae'n rhaid I fod digon o derys I gymryd ti ar y bloc nath ddod a... Digon amser I ddamddiffynwr ddod ar draws I ddeu bloc ar ei droed chwith o wedyn. Goset at Owen. Sears. Clark. Mae Owen di bod yn saff yn hopeth mae di wneud yn amddiffynol. Yndi, mae di gwneud yn iawn. Mae Fflint yn dactegol di gadael I amddiffynwyr un yn erbyn Clark, Bradley, Sislovich. A di o'm yn siwtio nhw. Ti'n gwybod, fel amddiffynwyr, dyn nhw ddim y cyflyma. Felly maen nhw angen cael ei gwarchod chydig bach, felly ti angen gweithio efo un dir yn ychwanegol. Bradley o gadael I Mendes. Jones yn llithro I ymuno efo fo. Mendes yn aros amdano fo. Mae Jones di elwa o'r bas dda. Pwy sy'n o'i glirio ydy Jake Phillips. Di hwnna ddim yn mynd I gyrraedd Reeves. Ond yna yn hytrach mae Caernarfon yn ceisio chasgu mae yn i'r tafliad.
A da ni yn y chwarter awr ola. Os oes yna rhywun ar ôl yng Nghanarfon, mae yna barti mynd i fod yna heno. Fydda chdi mond i clod. Bob man maen nhw'n mynd. Cofi Army efo nhw. Mendes. Goset. Bradley. Ffyrfiad cynta, hyfryd gan Bradley. Clark. Jones oedd un opsiwn, Clark yn mynd i hun. A mae'n amser nawr pan mae pawb yn bod yn ddychmygus ac yn meddwl allai sgorio gwell gol na'r goliau sydd wedi bod, ac mae goliau da wedi bod. Cyffyrddiad cynta, edrych a Cwsyn, Silk, Galwobeth ar ei droed cynta. Eto, mae'n jyst gosod yr ail un i fyny. A stwysio dribl, gyda groesi, gyda ergyd ar y gol. Dyna di'r gwahaniaeth efo cyffyrddiad cynta da. Mae'n amser bach i chdi i ddewis beth ti eisiau gwneud. Reeves, tu allan i Phillips, di siabasi Phillips gan Reeves, mae Reeves di aros lawr, Mendes. Dwi'n yn siŵr pam bod y dyfarnwr di adael y chwarae. Y ffordd atho lawr, dwi'n meddwl oedd Iwan Erwan meddwl oedd o. Y dyfarnwr meddwl bod o wedi rhywun go iawn. Faint o wagla o gynnu fo, faint o fwlch o gynnu. Jeg di amser i rediad yn berffaith, a tisio pas bach. Efo'r pwysau cywir, reit o'r flaen o, a mae o lean ergyd ar y gol. Edrych a, lle mae rhan, dyma'n lledu'r chwarae gorfod, mae o'n reid i hyn mewn sefyllfa, lle os di'r bas yn un iawn, mae di sgorio. Do'n ni'n ôl yma, di Sul nesa, Rownd Derfynol Cwpan Biwt Energy Caerdydd i chwarae Abertawe. Mae'r rhaglenni am chwarter i 5, y cyfan yn fyw ar S4C ac ar ôl i ni weld Merched Abertawe yn ennill yn Wrecsam. Wythnos yn ôl, mae honna'n argoeli i fod yn Rownd Derfynol gystadleol a deud y lleia. Llawio fanna ar gic i Gaernarfon. Da chi'n edrych nawr tuag at Ewrop, mae gan Gaernarfon y math o chwaraewyr bellach alle greu argraff. Ar ôl y chwaraewyr mynd yn ôl ar fenthyg, dwi'n meddwl mae Sac Clark mynd ar fenthyg, dydy. Felly bydd o'n mynd yn ôl, bydd Lock yn mynd yn ôl. Bradley. Ond os fydden nhw? Os fydden nhw'n aros, mae gen nhw'n garfan i concri, a dyna be maen nhw wedi anelu at tymor yma i fod yn gryfach. Mendes. Orion! Eto, y cyffyrddiad cyntaf yna yn gosod yr ailyn. Ella bod ti yn yr awyd i fynd bach, ond mae o'n gwybod union be mae'n neud, mae'n bwrpasol efo'r meddiant be mae'n neud. Mae'n bastod i fewn ddo, mae'n jyst eitha stydio i lawr os ti'n licio. A'i cymryd ti, mae di mynd am pwer do. Ti'n gwybod be, mae'n siarp, mae'n cyrraedd bel cyn rhan ddiffynwr, a wedyn mae'n mynd am blast, ond ti'n gwybod be, penderfynydd y cywir, achos os mae hon ber i'w lathan yn is, mae hwnna'n andros o go, felly mae hwn wedi dod ar y cae, a wedi syren i chwarae teg, ond i fynd yn ôl i'r pwynt, Nick, am y gemau Ewropeaidd. Rwy'n ennill hon, ti'n garantid, da ni'n chwarae'n Ewrop, be mae'n olygu? Mwy o bres, gallu denu mwy o chwaraewyr. Hyd yn oed os fydd y bechgyn da chi newydd enw i mynd yn ôl, bydd na fois newydd yn dod i fewn i gryfhau. Ond be na i ddeud ydy hyn, wedi dim ond, cofia, ennill Cwpan Cymru am y tro gyntaf neith mos neith o gyro heddiw. Tymor yma, mae pwyntiau nhw, yr arian a'r cyllid mae Richard Davies di gael. Mae nhw di tangyflawni os ti'n licio, efo'r chwaraewyr sy'n ganddyn nhw. 3 gêm nhw wedi gyro ys mis Tachwedd, ond pwy sy'n poeni am hynna pan maen nhw'n gyro Cwpan Cymru. Dwi'n dall. Mae yna elefio arall yn mynd i fod yn gadael. Mae Lee Jonas. Ac yn dod mlaen. Mae Max Purvis. Max Purvis, profiad iddo fo eto 19 oed. Gynt o Wrecsam. Ac yn amddiffynwr, profiad iddo fo. Ie, dyna. Fydd hi rwan. Mae 10 munud dydd yma ac amser ar ôl y 90. Cyfle falle. Sagasa, Reeves ar ei rediad yn aros yn y canol oedd yr rhif 8 Ben Hughes, ond Harrison yn dod ar draws. A mae Harrison a Mooney, maen nhw'n solet yng nghanol amddiffyn. A safle gwarchod y ddau yn nhw wych. A'r profiad gan nhw, mae un mynd i fyny am beniad. Sbio di lle mae llall. Llall reit oedd efo'r cof bod o'n colli'r beniad. Neu allan o'i safle. Ond jyst wrth y modd efo'r ysbryd na, gyno Caernarfon na, rhaid i ganmol eto. A mae wedi creu gwirthia ar adega Richard Davies y reolwr. Phillips i gymryd y gig gornel.
Oedd eisiau gwell yn doedd. Ydy pethau ddim yn mynd o blaid y Fflint o gwbl, a mae Lock yn rhoi pwysau fan hyn ar y chwaraewr olaf yn Nathan Caernarfon. Rhi Owen yn gwneud bywyd yn anodd iddo fo. Nôl yn y diwedd at i golwr Fflint. Tuag at Stevenson. Mwni yno gyntaf. Mae'n mynd i gael ei chaslu gan Caernarfon. Mae o'n i gadael i'r eilydd. Pyrfus. A mae yna newidiadau. Pellach yn mynd i fod yn gadael. Mae Zach Clark, Josh Lock a Ryan Sears yn gadael. A cyfraniadau pwysig ganddyn nhw gyd. Ie, go iawn. Y ffordd maen nhw wedi bod mor trefnus efo Sears yn y cefn ar y ffordd yna. A wedi ymosod hynny o medru lawr i helpu pwysig bod o fain o Josh Lock yn bod yna'n dweud yn ffendio bwlc yma a wneud yn ddarithio yna yn gweud i ganol Cae fyny at yn amddiffyn fwy neu'n byd. Ac Morgan Owen, Iwan Lewis a Brad Young yn mynd i ddod mlaen fel yr elyddion. Dim cofi Messi. Falle nad oes na ramans mewn pêl-droed, ond mae yna 8 munud yn weddill. Ond Brad Young ar, mae Zach Clark di gweithio mor galad i'w dîm, i'r plan, i'r cynllun, y gêm. Draw yma, Gang mae wedi gweithio. Ydy wedi cael y gol, wedi orfodi hyn i trio sgorio ar y dega. Ie. I'w atgoffa fo, 1, 2, 3, 4, 5, plus 7, 8. Ond mae'r garden fel yn y diwedd i Mendes. Yn gwybod, wedi gario mlaen Cymru fan'na ni. Ia, mae Iwan Arwel yn dal i Gymru. Phillips at Caernarfon. Stevenson nôl at Phillips. William Reeves. Sy'n eisiau deud Mwni yna yn clirio. Stevenson. Dyn nhw'n ffliwc bod Mwni bob tro yn rhedeg ar y bel i benio allan a dim penio am gigornel neu at y golwr. Mae'n cael ei hun i nôl i safle amddiffynol mor sydyn. Wedyn mewn gwynebu'r bel i ddod am osod â ni. Caernarfon. Bel mewn. Chwilio am synogo. Ac yn ara bach, mae'r cefnogwyr yn paratoi i gynyddu'r sŵn i ddathlu. Os a gysur o unrhyw fath i fod i Fflint. Ond ti'n iawn, maen nhw wedi creu hanes, dydy. Y grŵp yma, chwaraewyr Richard Davies, creu hanes. Mae'n anhygoel i'r ser neu'r chwaraewyr sydd wedi methu dros y blynyddoedd. Reeves. A da chi'n gweld Reeves yn ymosod. Mae Reeves yn dal i fynd. Mae'n cael ei dynnu nhw. Nadi, meddwl dyfarnwr. A mae Jones yn sgrechian a Reeves. Coda. Paid a ceisio twyllo. Mendes. Brad Young. O, mae hwnna'n llac gan Young. Caernarfon. Phillips efo fo. O'i flaen o, mae Hughes. Wel, mae Reeves yn dal i gwyno a mae Matty Jones yn dal yn flin. Mae dyna Chris, de. Yeah. O na dynnu, wedi o'n ddigon iddo syrthio os i ddim. Stevenson. Wedi ipyn bach dramatig ffordd nath o ddisgyn. Eto, y dyfarnwr 10 llath o'r digwyddiad, felly. Hughes. William Reeves. Mae Conor Roberts o leia'n gorau gyda'r bedyd y fergi gan Joshua Jones. Ie, licio'r syniad, jyst dim pwer. Brad Young. Young, mae'n cadw'n fyw. Mendes. Derbyn i gan, gosod nôl at Brad Young. Oedd yr eilydd arall Owen yn galw amdani hi, mae gan Goset. Jones, Mendes a Caernarfon. Maen nhw eisiau sgorio flaen i cefnogwyr i hunin mewn gwirionedd. Dyma'r digwyddiad o'r Smotin. Ie, mae hebio un, dydy.
Mae o'n rhyw ofn gymryd o lawr rwan ta. Matty Jones, mae'n hongian i... Wff. Mae beth di mynd. Ond mae'n y cysylltiad yna wedyn. Mae'n gwybod bod mae'n digwydd bod yna. Nawr te, gwrandwch ar hyn. Oes mae yna ramant mewn pêl-droed. Rheolwr yn cusanu arwr. Cefnogwyr yn croesawu, ond hefyd yn canmol. Sean Bradley sy'n mynd i adael y maes. Sgoriwr y gôl agorodd y llifddore. Bradley ar fenthyg o'r Seintiau Newydd yn gadael y maes ac yn dod mlaen yn ei leo. Darren Thomas i amaio. Mae'n gwenu fel giat. Dyna mae'n olygu Darren Thomas. Mi ddudodd o'n gynt yn yr wythnos wrth sgorio. Nes i rioed gredu fos ni'n gallu ennill Cwpan Cymru. Wel, credaf o cofi Messi a ti di chwarae dy ran. Dwi'n dysgol y dor. Gweithio chi bob dim. Mae nhw'n meddwl amdano dim bach. Mae'n sgwrsio. Yr awyr yn las. Arwyr lleol, Jones. Owen, yr eilydd Rio Owen yn cael ei gyffyrddiad. Ia, Rio Owen oedd o. Matty Jones yn swingio hon i fewn at y golwr na. A mae'n cadw lygad da ni, dydy, jyst yn mynd gael yn iawn yn ei weld o'r ongl yma. Na, jyst rhyw taflu i goes a ti'n gwneud i'n byd ond ddim yn argyhoeddi bod o'n mynd i sgorio. Ac i fod mwy bosib. A mae Ben Wyn di camu ymlaen fel eilydd a hynny yn lle Ben Hughes. A Ben Wyn ymunodd ar Fflint o glwb Caernarfon nôl yn 2024. Mae'r cysylltiadau yn frith. Ond edrych a faint o funudau, sy'n mynd am mynd ar y cae lle fedrith o cael dylanwa bach. Mae'n sgoriwr gols, Ben Wyn, 8 gols mor enw. Ie, mae Ben Wyn yn gydradd brif sgoriwr Caernarfon. A Fflint yn hytrach. Gynt o Caernarfon. Owen. Pyrfus. Reeves. Harris nefo fo. Reeves, Phillips oedd y targed allan gan Jones. Mendes. A Mendes yn chwilio am Thomas. Gosset. Mae'n fel bod Darren Thomas wedi cael ei gyffyrddio cyntaf o 3 orad. Mae'n sprintio allan efo Mari ochr y cae. Mae dyn ni'n agosau at y diwedd. Sbiwch ar y cefnogwyr. Y bil gan Jones. Bobby Messi mynd amdani. Owen. Mae yna 2,224 yma. 2,224. Wel, Darren Thomas yn mynd am y chip yma na i'r postyn bellaf o droed chwir. Mi nath o fynd i ellar ei pwyr â ni. Na. Penderfyniad cywir oedd y chip i'r postyn bellaf. Just methu codi i digon. Dwi'n methu stopio gwenu na di. Wrth i bod yn cael bod yn rhan o'r dathliadau. Gornel o mewn allan gan Fflint. Bale no mewn 4 munud yn weddill. 4 munud cyn y dathlu. 4 munud o artaith i'r Fflint. Mae wedi bod yn bnawn sal i Fflint o'i. Yndi sal iawn. Dwi'n meddwl, gwylio nhw'n y rownd gyn derfynol. Yn chwarae erbyn clwb Bangor o'r drydydd adran. Oedden nhw'n edrych yn dda, mae gen i'n chwaraewyr, ond wrth gwrs, oedden nhw'n edrych yn well yn erbyn tîm o ddim o'r un lefel. Ond yn erbyn Caernarfon, maen nhw wedi profi heddiw pan maen nhw'n stryglo yn y gyngred, a pan maen nhw'n brwydro wrthos nesau aros yn nhw. Cyfle nawr efo oedi seren y gêm heddiw Malcolm Allen. Rhywun sydd wedi gweu, rhywun sydd wedi gliwio. Mae hwn, Danny Gossett. Mae wedi bod lefel uwch ben. Just efo'i symudiadau draws y cae mwy na i fyny lawr y cae. Ond mae wedi bod yna i amddiffyn, i ddwyn y peli nôl, i stopio nhw cael unrhyw fath o rhythm trwy ganol y cae. A mae wedi bod yn meistri cor ar y gêm. Di gael gafal ni an i ward. Wedi gorau gliwio na i hanner a di stopio nhw. Fel bwlchau stopio nhw gael y cyfleuon. Seren y gêm, Danny Gossett yn 31 oed yn ennill Cwpan Cymru ar ôl i daith. Mae wedi gael briliant heddiw. Fflint
i gymryd y gic. Richard Davies, wel i gysylltiad o dros flynydde efo Caernarfon, ond dybiau i mae heddiw fydd yr uchafbwynt ac Ewrop yn mynd i ddilyn fel canlyniad. Ac yn y cyfamser, wythnos anodd o blaen Fflint rwan. Go iawn, go iawn. Mae hon yn gic go iawn ac yn dylanwad meddyliol, seicolegol arnyn nhw hefyd. Mae'n rhaid i Lee Fowler wneud dipyn gwell i fynd mewn i penna nhw cyn wythnos nesaf. Na nath nhw cyn y gêm yma. Di bod nhw ddim di trio, just nath nhw adael Caernarfon. Just bod mwy gystadleuol yn y dacl yn yr 20 munud cyntaf yna. Stevenson. Mooney. Stevenson glynu at ei dasg, at Caernarfon. Ond mae Fflint yn mynd i ysu i glod y chwiban ola yma. I roi profiad yma tu ôl iddyn nhw. Ceisiau anghofio fo. Thomas, mae ar hoi. Wylym dan bwysau. A mae'n gwybod oedd hwnna'n hanner cyfle i fynd ar rediad tuag at y cefnogwyr sy'n ei addolio. Cosedd yn cael ei hildio gan Seren y gêm. Ti'n gwybod yna'n gongosau ti'n hwnna? Mae'n just lei, oedd yn gwybod oedd o allan o'i safle, oedd yn gwybod na 2 neu 3 nhw. A ffordd mae'n just mynd row o gwmpas y chwaraewr, a just rhyw afon am ar 10 yn symud. A mae'n rhaid yn drosedd i ffwrdd. Munud yn weddill. Ond y Roberts yn aros ar ei linell. Mae'r peniad yn y diwedd gan Ben Wyn. Oeddech chi'n deud bod y gallu sgorio Malcolm? Mi dylai fo wedi sgorio peniad rhydd. Dwi'n meddwl na. Mae capdan na benio i nôl yn fan hyn i ddechrau. Wel, mae'n peniad rhydd. Mae'n rhaid o'r draws y golwr. Wel, tu ôl i gol Jack Fflint, maen nhw'n bwnsio. Steve Evans, Lee Fowler, mae ganddyn nhw wythnos fawr a pethau eraill i ganolbwyntio arno fa nawr. Mae rhaid nhw roi hyn tu ôl iddyn nhw. Y bêl gan Bradian, mynd i hyn. Dwi'n yn siŵr faint o rans gan Bradian i chwarae yn dyfodol Caernarfon. Ond mae'n gallu sgorio. Ond mae yna arwyr yn aros i ddod nôl mlaen i'r maes i ychwanegu yn y dathlu. Mae'r rheolwr yn ceisio edrych fel dyn a'i emosiynau dan reolaeth. Fyddan nhw ddim nawr. Mae Caernarfon wedi creu hanes. Mae Caernarfon wedi ennill Cwpan Cymru am y tro cyntaf yn ei hanes. 2 gol o fewn 19 munud, y gyntaf gan Sean Bradley, yr ail gan Matty Jones, y drydedd gan Adrian Sislevich, a doedd na ddim newid wedi hynny. Y dathlu yn orfoleddus, miloedd yma yn Hasnewydd, bron i 900 wedi teithio o Caernarfon i fod yma. Ac ar ddiwedd y cyfan, o dan reolaeth, Richard Davies, mae Caernarfon wedi ennill Cwpan Cymru. Caernarfon, 2, Fflint, dim am olygfeydd yma yng Nghasnewydd. Llongyfarchiadau mawr i glwb Pêl-droed Caernarfon. Darn bach o hanes, darn mawr o hanes i Caernarfon. Y golygfeydd yn wylltol am blaen gyda fi. Be mae hyn yn ei lygu iddyn nhw fel clwb, ti'n meddwl? Ti'n gweld oedd y torf fan hyn, achlysur arbennig, a maen nhw wedi creu hanes dros y clwb. Bydd yr enwau yn y garfan hyn yn hanesyddol nawr i'r clwb yma. Tro cyntaf nhw ennill y cwpan, a diwrnod gwych i Caernarfon. Dyna ni felly cadarnhad o'r hyn o'n i'n am ers rhyw awr yn ôl. Ysgol terfynol, Caernarfon wedi ennill o 2-0. Maen nhw ar fin codi Cwpan Cymru am y tro cyntaf yn ei hanes. Dewch nôl ato ni, wedi'r egwyl.
Caernarfon yn ei frolio a dyma nhw yn un gyda'i gilydd, y chwaraewyr, y cefnogwyr a'r gymuned. A maen nhw ar fi'n codi un cwpan hefyd. Y gŵr yna, y reolwr Richard Davies, mae'n mynd yn o Ewrop am y tro cyntaf. Mae'n ferfi'n gweld nhw'n codi Cwpan Cymru am y tro cyntaf. Dan bach o hanes unwaith eto, golygfeydd gwych fan hyn yng Nghasnewydd. Pwy sy'n ffansi clywed gan y reolwr hapus llwyddiannus? Dewch i ni fynd draw y sioned. Richard Davies, mae'n siŵr o fod yn anodd iawn i ffindo'r geiriau ar hyn o bryd, ond fi'n credu mae'r wen ar dy wyneb di yn gweud y cyfan. Mae Caernarfon newydd greu hanes, chi yw enillwyr Cwpan Cymru. Di unwaith eto. Caernarfon yw enillwyr Cwpan Cymru, Richard Davies. Ti'n gallu credu'r ffedd? Pinch me moment, and dach chi what a performance. Dach chi di sgorio'n fi yna. Ath y gêm yn union fel oedden ni eisiau fo fynd, y game plan y spot on, a ffordd mor ogia di execute fo, mae'n unbelievable, ond oedden ni'n mynd allan enw ac oedden ni'n representio y gymuned a be yda ni fel Caernarfon Town ydy passion, pride a commitment a gathen ni hynna mewn abundance heddiw. A swn i'n gallu bod mwy proud o'r hogia yma. Maen nhw wedi rhoi bob dim i fi heddiw a maen nhw wedi cael i'r reward. A dwi'n sbio ar y tlws na fan'na de. Allam cofio bod ni wedi rhoi enw Caernarfon ono fo. Mae'n anhygoel wedyn. Europe ar ei benno eto. We're going to have to do it again. Let's run it back. A Richard, ti'n sôn am cynllun y gêm fyna, a o'r funud gynta, yn enwedig yr 20 munud agoriadol yna, jyst pa mor allweddol oedd y cyfnod yna, ti'n credu? Ia, oedden ni'n gwybod bod Fflint yn mynd i chwarae efo trin cefn ac efo'r wing-backs yn mynd reit uchel, oedden ni wedi gwachio nhw dipyn o weithiau. A oedden ni wedi siŵr bo'n bref yn mynd 3 yn y top na, roed pressure nhw, neud yr bêl, transitions na, da ni wedi gweithio ar gymaint o fast attacks na'n sydyn, a mae wedi dod allan unio fel oedden ni eithrio Siond. Rai fi ddweud hefyd, mae hein yn unbelievable cofi am mi. Mae nhw'n heddi bob clod, y flags maen nhw wedi gwneud i darn bach, a dwi mor pwys iddo fo. Mwy na neb yn heddi fo yn ffwbol Cymru, yn Caernarfon, he is our Messi. A iddo fo gael ei ddwylo ar y troffi yma, mae hynna'n mal i fi mwy na dim byd. A just, fel mae nhw bob wsos yn troi allan yn ni, yr crowds yma, yn ei niferoedd, dwi'n meddwl na 1500 o'n heddiw. Maen nhw'n heddyn nhw. Da ni representio nhw'r cae na'n galon i gyd a dyna maen nhw wedi rhoi i fi a gawn ni gyd i Ewrop fan. A Richard, i ti'n bersonol, mae'n 10 mlynedd ers i ti gyrraedd y clwb yma, yn amlwg i ti'n brif hyfforddwr fel nawr. I ni newydd fel ti'n dathlu gyda dy deulu, gyda dy blant i. So, ar lefel bersonol, faint mae hwn yn golygu i ti? Ti yw'r reolwr sydd wedi arwain Caernarfon i fod, fel wedys ti, i gael eich enw chi ar Cwpan Cymru. Ia, dwi byth yn meddwl amdano fel individual accolades, neu fel noll onast. Dwi'n really passionate am ffwtsbol. Dwi wrth y modd o Caernarfon clwb fi ydi o. Dwi'n eisiau mynd i nid arall byth, ond mae'n just meddwl gymaint i fi, ond o'n i byth yn meddwl 3 mlynedd yn ôl bod sy'n gael ei job. So ni wedi cael Ewrop a bod ni wedi wan ennill Cwpan Cymru, ond it's what dreams are made of. Mae gennau staff ffantastig tu ôl fi, da ni gyd yn gweithio relentless, a dyma di reward ni. So, dwi'n mor medd sam geiriau yn oll onast. Wel, Rich, ar ran i gyd, Sion gyferchiadau enfawr na i adael ti wni ddathlu. Diolch yn fawr iawn i Sioned, Richard Davies yn apus. Mae hwn to the Jones Grove. Jyst mwyn nath y cyrraedd degawd yn ôl. Yn is-reolwr Hugh Griffiths, Sean Eardley, Iwan Williams, God. A drychwch fe yw'r un sydd wedi dod trwyddo i sicrhau'r llwyddiant yma. A swn i'n cael row, swn i ddim yn rhoi mensch bach i'n ffrind i Lee Dixon hefyd. Pan oedd Caernarfon, ar isa os rhywbeth yn cael nhw'n ôl i fyny. Felly, maen nhw gyd bod yn rhan o'r daith, ond i Richard Davies, pan gath o'r swydd, do'n i ddim yn siŵr. O'n i'n nabod o, o'n i'n licio fo, o'n i'n siŵr os oedd ddigon da i gymryd y swydd. A mae di profi fi yn anghywir, a lot fawr o bobl eraill, dwi'n meddwl. Dim jyst yna i lenwi, oedd o'na i wneud job mae oedd i wneud heddiw. Ac heddiw sy'n coroni popeth iddo fo ag i'r clwb. Ie, a mae'n gyfuniad o'r clwb o'r chwaraewyr. Pawb tu ôl y llenni, maen nhw angen cefnogaeth y reolwyr yma. Mae wedi cael hynny gan y clwb hefyd. Ydyn, yn amlwg maen nhw'n clwb sydd yn uchelgeisiol iawn. Ti'n gweld yr chwaraewyr nath o'r rwyddo mis Ionawr. A ti'n bod nawr, o'n i'n sôn am beth i pwysau nhw'n dod mewn i'r gêm nhw oedd y ffefrynnau, ond ti'n bod ar y diwrnod, nath nhw gyd i troi lan a nath nhw'n gwneud y gêm yn weddol hawdd iddyn yn yr rhaid hanner yna. Do, tipyn o bnawn i Caernarfon wrth i ni weld y golygfeydd yma pnawn siomedig iawn o ran y Fflint. Chi'n gwybod beth sy'n dod nesaf? Eiliad hanesyddol ar ein pennau Rodney Parade. Ac o dan y drwynau i cefnogwyr sydd wedi teithio'n bell o ogledd y ddwyrain Cymru. Gwynebau siomedig
chwaraewyr y Fflint. Mae rhaid iddyn nhw roi heddiw y tu ôl iddyn nhw. Dy'r tymor ddim ar ben. Fe allai fynd yn waith. Fe allan nhw golli lle yn yr uwch gyngrair yma yng Nghymru. Ond digon i'r diwrnod i ddrwg i hun. Ac yn aros yn eiddgar. Wrth i Steve Evans godi'r medal nad ydi o isio ei chodi. Mae'r amser yn dod a mae'r Caneris yn hedfan tuag at y tlws nad ydyn nhw wedi chyffwrdd eisoes am foment Malcolm Allen. Wel, go iawn, mae'n unigrydd ei ddylleiad ydi, ond mor emosiynol i fi, ac balchder, llawn balchder i'r grŵp o chwaraewyr Richard Davies, fe eisiau'r cefnogwyr y perthynas greu mae ganddyn nhw. Mae'n special go iawn. Y 3 gair ddefnyddiodd reolwr Caernarfon wrth siarad efo Sioned. Anger, balchder, ymroddiad. Mae'r cefnogwyr yma wedi gweld yr holl rinweddau yr rheini gan i tîm y prynhawn yma. Mi oedd ganddyn nhw gynllun, fe weithiodd y cynllun, ac mi oedd ganddyn nhw freuddwyd, ac mae'r freuddwyd wedi cael ei gwireddu, ac yn briodol iawn o bosib. Yr olaf fydd yn dod i dderbyn i fedal ydy Darren Thomas. Ac dyn sy'n personoli popeth yma heddiw yn ei olygu. I gymuned, i glwb, ac i un o'r chwaraewyr gorau. Am stori, Malcolm. Am stori. Darren bach, Darren Thomas. Mae'n dod o'r statw yn sgwar yn y moment. A mae o bosib yn mynd i gael rhannu'r fraint o godi'r tlws yn wir. Mae Goset yn rhoi rhwymyn y capten i Thomas, ac mae Mike Jones, llywydd y gymdeithas PêL-DROED, yn gadael i Goset ar cofi Messi. Afel yn y cwpan sy'n sgleinio yn yr heilwen. Mae hanes wedi cael ei greu. Enillwyr Cwpan Cymru 2026 ydy clwb PêL-DROED Caernarfon. Gadewch i'r dathliadau gychwyn. Wylio fe trwy'r dydd, sef efo cefnogwyr Fflint yn cytuno am olygfa dathlu gwych a Owain Tudur Jones. Mae'n ambell i eiliad, dwi'n mynd gwybod. Darren Thomas yn codi'r cwpan gyda Danny Goset, mae'n berffaith. Mae yn berffaith oherwydd, nath Malcs gyfeirio ato fo yn rhoi ser yn y gêm i Danny Goset. Mae o wedi troi fyny heddiw fel capten ar y cae. Darren Thomas, da ni'n gwybod yn daith, special, yr hogyn lleol. Ond wedyn Danny efo'r salwch mae wedi gael. Mae Danny wedi dod drwy cael canser i gyrraedd i fama rwan i fod yn capten ar tîm sydd yn ennill i gwpan. Anhygol. Fel clwb i'r ddau yna godi'r trws efo'i gilydd am stori. Mae PêL-DROED y chwaraeon yn gallu gwneud hyn weithiau. Mae'n rhoi'r stori yna i chi. Mae'n rhoi'r rhamant ar hyd ar lledrith. A heb di ystyru'r gwrthwynebwyr. Mae'n yna deimlad arbennig o gwmpas y lle fan hyn. A well ni ganmol y tîm hyfforddi. Dylan Blaen, wedodd Richard Davies, maen nhw wedi cael yn berffaith heddi, anodadad o hynny. Ie, cynllun yn cael 3 gol yn gynnar a wedyn wneud yn prynhawn hawdd iddyn nhw, ond ie, oedd e'n ffwrma gwych gan nhw a heddiannol ac wedi creu hanes yno. Rhaid ni'n mynd i fynd syth draw i glywed gan y ddau sy'n newydd codi'r cwpan. Syth ni a Sioned. O Darren a Danny, mae'r ddoi o chi mewn cwmni da iawn fan hyn. Caernarfon, enillwyr Cwpan Cymru mae'r tlws gyda chi fan hyn. Just pa mor browd i chi bod enw Caernarfon ar y tlws yma? Yndi, finally. Achievement i fod yn proud o. Ti'n gweld pa mor gymaint mae'n feddwl i'r fans a diolch yn mynd dim gwell na hyn. A Darren, am ffordd i ennill y rownd derfynol hefyd, ennill o 2 gol i ddim, oedd hi'n teimlo fel y perfformiad perffaith o safon Caernarfon? Oedd, ti'n bod o'n i'n dweud cyn y gem, ys a gol sbian yn ideal, fatha gathon ni gens pen y bont yn y games, y play-offs a gathon ni sgorio 2, mae'n faint, 20 munud. A dwi'n eich gwybod wedyn, sy'n ni gael jyst un arach sy'n lladd y gem a perfect day, pawb dim ond. A Darren, ti yw Mr Caernarfon, ti wedi tyfu lan cael dy fagu jyst rhwng y gornel o'r ofal. Y faint mae fe'n golygu i ti cael dy ddwylo di ar y cwpan yma?
O, masif. Dwi'n bydd y prawd y fi'n am mynd byd iawn. Dwi'n prawd o'r gwpan ymlaen. Da ni rhaid i gyrraedd o blaen a just gweld pawb o fan o fan efo'i gilydd yn byddwn ni'n dathlu yn yma tam hwyr yn borad ymlaen. A Dani, ni wedi gweld y cefnogwyr sydd wedi bod yn... Sa'n credu maen nhw wedi stopo canu trwy gydol y gêm. Just faint mae fe'n golygu i pawb sydd yn glwm ar clwb yma, pawb sy'n cefnogi'r clwb a pawb sy'n chwarae'r clwb? Mae'n enfawr. Mae'n anodd rydw fewn i geiriau be mae feddwl i pawb, i ffrindiau, teuluoedd, post oed lawr, mae heddiw yn ei numbers. Dwi'n meddwl hwnna llawer o bobl yn gwaith, wrsos nesaf yma yn Gaernarfon. Ond, ffantastig o achievement a dy ddim yn mynd ddim gwell na hyn. Prawd iawn o'r clwb i greu hanes. Ti'n o'r fanna dar, mae'n Bach yn fawr gafel o'r gyns yma gen i fawr. Boes na i diolch i mynd i ddathlu. Diolch yn fawr, llongyfarchiadau. Gwych, diolch i Sioned. A dyna'n blaen ysdi wedi rhywbeth diddorol yn gynharach. Mae'n dymor y clybiau melyn. Ni wedi gweld Caernarfon a'i cefnogwyr. Ni wedi gweld y Bari a'i cefnogwyr yn codi'r Cwpan hefyd. Wrthyn ni weld Darren Thomas yn mynd draw at y cefnogwyr. Mae'n dymor gwych yn y clybiau yma, sy'n wedi gweld potar yn ôl. Ti'n iawn, ni'n sylwi ti fel o'n i'n na pam nath Bari ennill Cwpan y Gyngrair a ti'n teimlo bod na cefnogwyr sydd yn dathlu a wedi bod yn disgwyl i dathlu a maen nhw, fel ni'n gweld fan hyn ar y sgrin fan hyn, fel bod nhw'n heiddi dathlu wedi bod yn llwyddiannus lenni. Amser yn bryn, ond mae Ewrop ar ben hyn hefyd Owain, am blatfform. Platfform, arian ychwanegol i'r clwb, felly rhai yn mynd yn ôl, rhai sy'n ar benthyg yn mynd yn ôl i clybiau nhw. Yr ofal ar ei newydd wedd yn disgwyl nhw hefyd. Bydd o'n barod? Dim syniad. Gown ni weld, ond ti'n gwybod, fydd yr awyrgylch yn anhygoel. Maen nhw'n heiddi hyn, ti'n gwybod. Cyn chwarae'r Bangor dwi'n cael stick gen ein sawl gwaith dros y blynyddoedd. Na i ategu hynny, war y teg iddo fe. Ond, ti'n gwybod be, mae'n neis. Mae'n ysbrydoliaeth i glybiau eraill sydd ar ei bolias rhywbeth bod na ffordd yn ôl i'r top, a dyna lle maen nhw heddiw. Wel, mae wedi bod yn dipyn o bnawn. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni. Pnawn a hanner, fi'n credu bydd i noson a hanner. Chi'n be, 34 clwb wedi ennill Cwpan Cymru ar draws y blynyddoedd. Mae yna 35 erbyn hyn. Cwpan Cymru yw Cwpan a Cofis. Joiwch y parti. Os chi'n gwmpas Caernarfon bore fori, pidwch ni gormod o sŵn. Fi'n credu bydd i noson hwyr. Hwyl fawr i chi, ond i chi cymwyr.